Zygmunt Krasiński. Nie Boska Komedia. Do błędów nagromadzonych przez przodków dodali to, czego nie znali ich przodkowie, wahanie się i bojaźń. I stało się zatem, że zniknęli z powierzchni ziemi i wielkie milczenie jest po nich, bezimienne. To be or not to be? That is the question. Hamlet. Poświęcone Marii. Część pierwsza. Gwiazdy wokoło twojej głowy, pod twoimi nogi fale morza. Na falach morza tęcza przed tobą pędzi i rozdziela mgły. Co ujrzysz, jest twoim. Brzegi, miasta i ludzie tobie się przynależą. Niebo jest twoim. Chwale twojej niby nic nie zrówna. Ty grasz cudzym uszom niepojęte rozkosze. Splatasz serca i rozwiązujesz, gdyby wianek, i graszkę palców twoich. Łzy wyciskasz, suszysz je uśmiechem I na nowo uśmiech strącasz z ust na chwilę Na chwil kilka, czasem na wieki Ale sam co czujesz, ale sam co tworzysz, co myślisz Przez ciebie płynie strumień piękności Ale ty nie jesteś pięknością Biada ci, biada Dziecie, co płacze na łonie mamki Kwiat polny, co nie wie o woniach swoich Więcej ma zasługi przed panem od ciebie Skądżeś powstał, marny cieniu, który znać o świetle dajesz, a światła nie znasz, nie widziałeś, nie obaczysz? Kto cię stworzył w gniewie lub w ironii? Kto ci dał życie nikczemne, tak zwodnicze, że potrafisz udać anioła chwilą, nim zagrząźniesz w błoto, nim jak płas pójdziesz czołgać i zadusisz się mułem? Tobie i niewieście jeden jest początek. Ale i ty cierpisz, choć twoja boleść nic nie utworzy, na nic się nie zda. Ostatniego nędzarza jęk policzon między tony harf niebieskich. Twoje rozpacze i westchnienia opadają na dół i szata nie zbiera. Dodaje w radości do swoich kłamstw i złudzeń. A pan je kiedyś zaprzeczy. Jako one zaprzeczyłyby pana. Nie przeto wyrzekam na ciebie. Poezjo, matko piękności i zbawienia. Ten tylko nieszczęśliwy, kto na światach poczętych, na światach mających zginąć... Musi wspominać lub przeczuwać Ciebie, bo jedno tych gubisz, którzy się poświęcili Tobie, którzy się stali żywymi głosami Twej chwały. Błogosławiony ten, w którym zamieszkałaś, jak Bóg zamieszkał w świecie, niewidzialny, niesłyszany, w każdej części Jego okazały wielki Pan, przed którym się uniżają stworzenia i mówią, On jest tutaj. Taki cię będzie nosił, gdyby gwiazdę na czole swoim, a nie oddzieli się od twojej miłości przepaścią słowa. On będzie kochał ludzi i wystąpi mężem pośród braci twoich. A kto cię nie dochowa, kto zdradzi za wcześnie i wyda na marną rozkosz ludziom, temu sypniesz kilka kwiatów na głowę i odwrócisz się. A on z się bawi i grobowy wieniec splata sobie przez całe życie. Temu i nie wieście, jeden jest początek. Anioł stróż. Pokój ludziom dobrej woli, błogosławiony pośród stworzeń, kto ma serce. On jeszcze zbawion być może. Żono dobra i skromna, zjaw się dla niego, i dziecię niechaj się urodzi w domu waszym. Przelatuje. Chór złych duchów. W drogę, w drogę widma, lećcie ku niemu. Ty naprzód, ty na czele, cieniu nałożnicy, umarłej wczoraj odświeżony w mgle i ubrany w kwiaty, dziewico, kochanko poety, naprzód. W drogę i ty, sławo, stary Orle, wypchany w piekle, zdjęty z balu, kędy cię strzelec zawiesił w jesieni. Leć i roztocz skrzydła, wielkie, białe od słońca nad głową poety. Z naszych sklepów wynić, Spruchniały obrazie Edenu, dzieło Belzebuba. Dziury zalepiem i rozwiedziemy po a potem, płótno czarodziejskie, zwiń się w chmurę i leć do poety. Wnet się rozwiąż naokoło niego, Oparz go skałami i wodami, na przemian nocą i dniem. Matko naturo, otocz poetę. Wieś, kościół. Nad kościołem anioł stróż się kołysze. Anioł stróż. Jeśli dotrzymasz przysięgi na wieki, będziesz bratem moim w obliczu Ojca Niebieskiego. Znika. Wnątrz kościoła. Świadki. Gromnica na ołtarzu. Ksiądz, ślub daje. Pamiętajcie na to. Wstaje para. Mąż ściska ręką żonę i oddaje ją krewnemu. Wszyscy wychodzą, on sam zostaje w kościele. Mąż, zstąpiłem do ziemskich ślubów, bom znalazł tę, o której marzyłem. Przekleństwo mojej głowie, jeśli ją kochać przestanę. Komnata pełna osób: bal, muzyka, świece, kwiaty. Panna młoda walcuje i po kilku okręgach staje. Przypadkiem napotyka męża w tłumie i głowę opiera na jego ramieniu. Pan młody, jakżeś mi piękna, w osłabieniu moim, w nieładzie kwiaty i perły na włosach twoich, płoniesz ze wstydu i znużenia, o, wiecznie, wiecznie będziesz pieśnią moją, panna młoda. Będę wierną żoną tobie, jako matka mówiła, jako serce mówi. Ale tyle ludzi jest tutaj, tak gorąco i huczno. Idź zraz jeszcze w taniec, a ja tu stać będę i patrzeć na cię, jak ja w myśli patrzał na sunących aniołów. Pójdę, jeśli chcesz. Ale już sił prawie nie mam, proszę cię, moje kochanie. Taniec i muzyka. Noc pochmurna. Duch zły pod postacią dziewicy. Lecąc. Niedawno jeszcze biegała po ziemi w taką samą porę. Teraz gnają mnie czarty i każą świętą udawać. Leci nad ogrodem. Kwiaty, odrywajcie się i lećcie z moich włosów. Leci nad cmentarzem. Świeżość i wdzięki umarłych dziewic. Rozlane w powietrzu, płynące nad mogiłami. Lećcie do jagód moich. Tu czarno włosa się rozsypuje. Cienie jej puklów, zawiśnijcie nad czołem. Pod tym kamieniem zgasłych dwoje ucz błękitnych. Do mnie, do mnie ogień, co tlał w nich. Za tymi kraty sto gromnic się pali. Księżnę dziś pochowano. Suknię atłasowa Biała jak mleko, oderwi się od niej. Przez kraty leci suknia do mnie. Trzepocząc się jak ptak, a dalej, a dalej. Pokój sypialny. Lampa nocna stoi na stole i blisko oświeca męża śpiącego obok żony. Mąż przez sen. Skądże przybywasz, niewidziana, niesłyszana od dawna? Jak woda płynie, tak płyną Twoje stopy, dwie fale białe. Pokój świątobliwy na skroniach Twoich. Wszystko, co marzył i kochał, zeszło się w tobie, przebudza się. Gdzież jestem? Przy żonie, to moja żona, wpatruje się w żonę. Sądziłem, że to ty jesteś marzeniem moim, a otóż po długiej przerwie wróciło ono i różnym jest od ciebie, ty dobra i miła, ale tamta. Boże, co widzę na jawie. Dziewica, zdradziłeś, zdradziłeś. mnie, znika. Przeklęta niech będzie chwila, w której pojąłem kobietę, w której opuściłem kochankę lat młodych, myśl, myśli moich, dusze, duszy mojej. Żona przebudza się. Co się stało? Czy już dzień? Czy już powóz zaszedł? Wszak mamy jechać dzisiaj po różne sprawunki. Noc głucha. Śpij, śpij głęboko. Możeś zasłabł, nagle, mój drogi. Wstanę i dam ci eteru. Zaśnij. Powiedz mi, drogi, co masz? Bo głos twój niezwyczajny i gorączką nabiegły ci jagody. Mąż zrywając się. Świeżego powietrza mi trzeba. Zostań się. Przez Boga nie chodź za mną. Nie wstawaj. Powiadam ci raz jeszcze. Wychodzi. Ogród przy świetle księżyca. Za parkanem kościół. Mąż. Od dawna ślubu mojego spałym snem odrętwiałym, snem żarłoków, snem fabrykanta Niemca przy żonie Niemce. Świat cały jakoś zasnął wokół mnie na podobieństwo moje. Jeździłem po krewnych, po doktorach, po sklepach, a że dziecię ma się mi narodzić, myślałem o mamce. Bije druga na wieży kościoła. Do mnie państwa moje dawne, zaludnione, żyjące, garnące się pod myśl moją, słuchające natchnień moich. Niegdyś odgłos nocnego dzwonu był hasłem waszym. Chodzi i załamuje ręce. Boże, czyś ty sam uświęcił związek dwóch ciał, czyś ty sam wyrzekł, że nic ich rozerwać nie zdoła, choć dusze się odepchną od siebie. Pójdą każda w swoją stronę i ciała, gdyby dwa trupy zostawią przy sobie. Znowu jesteś przy mnie, o moja, moja. Zabierz mnie ze sobą, jeśliś z łudzeniem, jeśli mi się wymyślił, a tyś się utworzyła ze mnie i teraz objawiasz się mnie. Niechże i ja będę marą, stanę się mgłą i dymem, by zjednoczyć się z tobą, dziewica. Pójdziesz li ze mną, w którykolwiek dzień przylecę po ciebie? O każdej chwili twoim jestem. Pamiętaj. Zostań się, nie rozpraszaj się jak sen. Jeśliś pięknością nad pięknościami, pomysłem nad wszystkimi myśli, czegóż nie trwasz dłużej od jednego życzenia, od jednej myśli. Okno otwiera się w przyległym domu. Głos kobiecy. Mój drogi, chłód nocy spadnie ci na piersi, wracaj. Mój najlepszy, bo mi tęskno samej w tym czarnym, dużym pokoju. Dobrze zaraz. Znikł duch. Ale obiecał, że powróci, a wtedy żegnaj mi ogródku i domku, i ty, stworzona dla ogródka i domku, ale nie dla mnie. Zmiłuj się! Coraz chłodniej nad rankiem! A dziecię moje, o Boże! Mąż wychodzi. Salon. Dwie świece na fortepianie. Kolebka z uśpionym dzieckiem w kącie. Mąż rozciągnięty na krześle, z twarzą ukrytą w dłoniach. Żona przy fortepianie. Żona. Byłam u ojca Beniamina, obiecał mi się na pojutrze. Mąż, dziękuję Ci. Posłałam do cukiernika, żeby kilka tort przysposobił, boś podobno dużo gości sprosił na chrzciny. Wiesz, takie czekoladowe z cyfrą Jerzego Stanisława. Dziękuję Ci. Bogu dzięki, że już raz się odbędzie ten obrządek, że orcio nasz zupełnie chrześcijaninem się stanie, bo choć już chrzczony z wody, zdawało mi się zawsze, że mu nie dostaje czegoś. Idzie do kolebki. Śpij, moje dziecię. Czy już się tobie coś śni, że zrzuciłeś kołderkę? Ot tak, teraz leż tak. Orcio mi dzisiaj niespokojny. Mój maleńki, mój śliczny, śpi. Mąż na stronie. Parno, duszno. Burza się gotuje. Rychłoż tam, ozwie się pioruna, tu pęknie serce moje. Żona wraca, siada do fortepianu, gra i przerywa. Znowu gracie zaczyna i przestaje znowu. Dzisiaj, wczoraj, ach... Mój Ty Boże i przez cały tydzień i już od trzech tygodni, od miesiąca słowa nie rzekłaś do mnie. I wszyscy, których widzę, mówią mi, że źle wyglądam. Mąż na stronie. Nadeszła godzina, nic jej nie odwlecę. Głośno. Zdaje mi się, owszem, że dobrze wyglądasz. Tobie wszystko jedno, bo już nie patrzysz na mnie. Odwracasz się, kiedy wchodzę i zakrywasz oczy, kiedy siedzę blisko. Wczoraj byłam u spowiedzi i przypominałam sobie wszystkie grzechy. A nie mogłam nic znaleźć takiego, co by cię obrazić mogło. Nie obraziłaś mnie. Mój Boże, mój Boże, czuję, że powinienem cię kochać. Dobiłeś mnie tym jednym. Powinienem. Lepiej wstań i powiedz nie kocham. Przynajmniej już będę wiedziała wszystko. Wszystko. Zrywa się i bierze dziecko z kolebki. Jego nie opuszczaj, a ja się na gniew twój poświęcę. Dziecko moje, kochaj. Dziecko moje, Henryku, żona przyklęka, mąż podnosząc, nie zważaj na to, co powiedział, napadają mnie często złe chwile, nudy, o jedno słowo cię proszę, o jedną obietnicę tylko, powiedz, że go zawsze kochać będziesz, i ciebie, i jego, wierzaj mi, mąż całuje ją w czoło, a ona go obejmuje ramionami, wtem grzmot słychać, zaraz potem muzykę, akord po akordzie i coraz dziksze. — Co to znaczy? Żona dziecię ciśnie do piersi, muzyka się urywa, wchodzi dziewica. — O mój Luby, przynoszę ci błogosławieństwo i rozkosz, chodź ze mną. O mój Luby, odrzuć ziemskie łańcuchy, które cię pętają. Ja ze świata świeżego, bez końca, bez nocy, ja mam twoja. — Najświętsza Panno, ratuj mnie. To widmo blady jak umarły, w oczy zgasły i głos jak skrzypienie woza, na którym trup leży. Mąż, Twe czoło jasne, Twój włos kwieciem przetykany o luba. Całun w szmatach opada jej do ramion. Światło leje się naokoło Ciebie. Głos Twój raz jeszcze, niechaj zaginę potem. Ta, która Cię wstrzymuje jest złudzeniem. Jej życie znikome, jej miłość jako liść. Co ginie wśród tysiąca zeschłych, ale ja nie przeminę. Henryku, Henryku, zasłoń mnie, nie daj mnie, czuję siarkę i zaduch grobowy. Kobieto z gliny i błota, nie zazdrość, nie powtarzaj. Nie bluźni. patrz, to myśl pierwsza Boga o tobie. Ale tyś poszła za radą węża i stałaś się czym jesteś. Nie puszczę cię. O, Luba, rzucam dom, idę za tobą. Mąż wychodzi. Henryku, Henryku. Żona mdleje i pada z dzieckiem. Drugi grzmot. Chrzest. Goście. Ojciec Benjamin, ojciec chrzestny, matka chrzestna, mamka z dzieckiem. Na sofie na boku siedzi żona, w głębi służący. Pierwszy gość po cichu. Dziwna rzecz, gdzie hrabia się podział. Drugi gość. Zbałamucił się gdzieś lub pisze. A pani blada, niewyspana, słowa do nikogo nie przemówiła. Trzeci gość. Chrzest dzisiejszy przypomina mi bale, na które zaprosiwszy gospodarz zgrasie, wilią w karty, a potem gości przyjmuje z grzecznością rozpaczy. Czwarty gość. Opuściłem śliczną księżniczkę, przyszedłem. Sądziłem, że będzie sute śniadania, a zamiast tego, jak pismo mówi, płacz i zgrzytanie zębów. Ojciec Beniamin. Jerzy Stanisławie, przyjmujesz olej święty. Ojciec i Matka Chrzestna. Przyjmuję. Jeden z gości. Patrzcie, wstała i stąpa, jak gdyby we śnie. Roztoczyła ręce przed sie i chwiejąc się idzie ku synowi. Co mówicie? Podajmy jej ramię, bo zemdleje. Ojciec Beniamin. Jerzy Stanisławie, wyrzekasz się szatana i pychy jego? Ojciec i matka chrzestna. Wyrzekam, Wyrzekam się. się. Jeden z gości. Cst. Słuchajcie. Słuchajcie. żona, kładąc dłonie na głowie dziecięcia. Gdzie ojciec twój, orcio? Ojciec Beniamin, proszę nie przerywać. Błogosławię Cię, Orciu, błogosławię. Dziecie moje, bądź poetą, aby Cię ojciec kochał, nie odrzucił kiedyś. Matka chrzestna, ale pozwól, że moja Marysiu. Ty ojcu zasłużysz się i przypodobasz, a wtedy on Twojej matce przebaczy. Ojciec Beniamin, bój się, Pani Hrabina Boga. Przeklinam Cię, jeśli nie będziesz poetą. Żona mdleje, wynoszą ją sługi. Goście razem. Coś nadzwyczajnego zaszło w tym domu. Wychodźmy, wychodźmy. Tymczasem obrzęd się kończy. Dzieci płaczące odnoszą do kolebki. Ojciec chrzestny, przed kolebką. Jerzy, Stanisławie, dopiero coś: został chrześcijaninem i wszedł do towarzystwa ludzkiego, a później zostaniesz obywatelem, a za staraniem rodziców i łaską Bożą znakomitym urzędnikiem. Pamiętaj, że ojczyznę kochać trzeba i że nawet za ojczyznę. Zginąć! Jest pięknie. Wychodzą wszyscy. Piękna okolica, wzgórza i lasy. Góry w oddali. Mąż. Tego żądał, oto przez długie modliłem się lata i nareszcie już bliski mojego celu. Świat ludzi zostawiłem z tyłu. Niechaj sobie tam każda mrówka bierze i bawi się dźbłem swoim. A kiedy go opuści, niech skacze ze złości lub umiera z żalu. Głos dziewicy. Tędy, tędy. Przechodzi. Góry i przepaście ponad morzem. Gęste chmury. Burza. Mąż. Gdzie mi się podziała? Nagle rozpłynęły się wonie poranku. Pogoda się zaćmiła. Stoję na tym szczycie. Otchłań pode mną i wiatry huczą przeraźliwe. Głos dziewicy w oddaleniu. To mnie mój luby. Jakże już daleko, a ja przesadzić nie zdołam przepaści. Głos w pobliżu. Gdzie skrzydła Twoje? Zły duchu, co się natrząsasz ze mnie, gardzę tobą. Głos drugi. Uwiszaru, góry twoja wielka dusza nieśmiertelna, co jednym rzutem niebo przelecieć miała. Od kona i nieboga twoich stóp się prosi, by nie szły dalej. Wielka dusza, serce wielkie. Pokażcie mi się, weźcie postać, którą bym mógł zgiąć i obalić. Jeśli się was ulęknę, bodaj bym jej nie otrzymał nigdy. Dziewica na drugiej stronie przepaści. Uwiąż się. Dłoni mojej i wzleć. Cóż się dzieje z tobą? Kwiaty odrywają się od skroni twoich i padają na ziemię, a jak tylko się jej dotkną, ślizgają jak jaszczurki, czołgają jak żmije. Mój luby! luby. Przez Boga suknię wiatr zdarł ci z ramion i rozdarł w szmaty. Czemu się ociągasz? Deszcz kap jest włosów, kości nagle wyzierają z łona. Obiecałeś, Obiecałeś. przysiągłeś! Błyskawica z żenicy jej wyżarła. Chór duchów złych. Stara, wracaj do piekła. Uwiodłaś serce wielkie i dumne, podziw ludzi i siebie samego. Serce wielkie idzie za lubą twoją. Boże, czy ty mnie za to potępisz, żem wierzył, iż twoja piękność przenosi o całe niebo piękność tej ziemi? Za to, żem ścigał za nią i męczył się dla niej, ażem stał się igrzyskiem szatanów? Duch zły. Słuchajcie, bracia, słuchajcie. Dobija ostatnia godzina. Burza kręci się czarnymi wiry. Morze dobywa się na skały i ciągnie ku mnie. Niewidoma siła pcha mnie coraz dalej, coraz bliżej. Z tyłu tłum ludzi wsiadł mi na barki i przekł otchłani. Radujcie się, bracia, radujcie. Na próżno walczyć. Rozkosz otchłani mnie porywa. Zawrót w duszy mojej. Boże, wróg twój zwycięża. Anioł stróż ponad morzem. Pokój wam, bałwany, uciszcie się. W tej chwili na głowę dziecięcia twego zlewa się woda święta. Wracaj do domu i nie grzesz więcej. Wracaj do domu i kochaj dziecię twoje. Salon z fortepianem. Wchodzi mąż. Służący ze świecą za nim. Mąż. Gdzie pani? Sługa jaśnie wielmożny. Pani słaba. Byłem w jej pokoju, pusty. Jasny panie. Bo jaśnie wielmożnej pani tu nie ma. A gdzie? Odwieźli ją wczoraj. Gdzie? Do domu wariatów. Sługa ucieka z pokoju. Mąż. Słuchaj, Mario. Może ty udajesz? Skryłaś się gdzie, żeby mnie ukarać? Ozwij się, proszę cię, Mario. Marysiu? Nie, nikt nie odpowiada. Ja nie. Katarzyno? Ten dom cały ogłuchu On nie miał... Te, której przysiągłem na wierność i szczęście. Sam strąciłem do rzędu potępionych już na tym świecie. Wszystko, czegom się dotknął, zniszczyłem i siebie samego zniszczę w końcu. Czyż na to piekło mnie wypuściłobym trochę dłużej był jego żywym obrazem na ziemi? Na jakiejże poduszce ona dziś głowę położy? Jakież dźwięki otoczą ją w nocy? Skowyczenia i śpiewy obłąkanych. Widzę ją. Czoło, na którym zawsze myśl spokojna, witająca. Uprzejma, przezierała, pochylone trzyma, a myśl dobrą swoją posłała w nieznane obszary. Może za mną błąka się biedna i płacze. Głos skąd siś? Dramat układasz. Ha. Mój szatan się odzywa. Mąż bierzy ku drzwiom, rozpycha podwoje. Tatara mi osiodłać, płaszcz mój i pistolety. Dom obłąkanych w górzystej okolicy, ogród wokoło, żona doktora z pękiem kluczów u drzwi. Może pan krewny hrabiny? Mąż. Jestem przyjacielem jej męża. On mnie tu przysłał. Proszę pana, wiele sobie z niej obiecywać nie sposób. Mój mąż wyjechał, byłby to lepiej wytłuszczył. Przywieźli ją za wczoraj. była w konwulsjach. Jakie gorąco! żona doktora obciera twarz. Mamy dużo chorych, żadnego jednak tak niebezpiecznie jak ona! I mainuj sobie pan, ten instynkt kosztuje nas ze dwakroć sto tysięcy. Patrz pan, jaki widok na góry, ale pan, widzę, niecierpliwy, więc to nieprawda, że Jakubiny jej męża porwali w nocy. Proszę pana? Pokój, kratowane okno, kilka krzeseł, łóżko, żona na kanapie. Mąż wchodzi. Chce być z nią sam na sam. Głos z za drzwi. Mój mąż by się gniewał, gdyby. Dajże mi wielmożna pani pokój. Mąż drzwi za sobą zamyka i idzie ku żonie. Głos z nad sufitu. W łańcuchy spętaliście boga. Jeden już umarł na krzyżu. Ja, drugi Bóg. I równie wśród katów. Głos z podłogi. Na rusztowanie głowy królów i panów. Ode mnie poczyna się wolność ludu. Głos z za prawej ściany. Klękajcie przed królem, panem waszym. Głos z za lewej ściany. Kometa na niebie już błyska. Dzień strasznego sądu się zbliża. Mąż. Czy mnie poznajesz, Mario? Żona, przysięgłam ci na wierność do grobu. Choć, daj mi ramię, wyjdziemy. Nie mogę się podnieść. Dusza opuściła ciało moje, wstąpiła do głowy. Pozwól, wyniosę ciebie. Dozwól chwil kilka jeszcze, a stanę się godną ciebie. Jak to? Modliłam się trzy nocy i Bóg mnie wysłuchał. Nie rozumiem cię. Od kiedy cię straciła zaszła odmiana we mnie. Panie Boże, mówiłam i biłam się w piersi, gromnice przystawiałam do piersi i pokutowałam, spuść na mnie ducha poezji, i trzeciego dnia z rana stałam się poetą. Mario, Henryku, mną teraz już nie pogardzisz. Jestem pełna natchnienia. Wieczorami już mnie nie będziesz porzucał. Nigdy, nigdy. Patrz na mnie. Czy nie zrównałam się z tobą? Wszystko pojmę, zrozumiem. Wydam, wygram, wyśpiewam. Może gwiazdy burza, bitwa, tak, gwiazdy burza, może. Ach, wymknęło mi się jeszcze coś. Bitwa, musisz mnie zaprowadzić na bitwę. Ujrzę i opiszę. Trup całą krew fala rosa trumna, nieskończoność mnie obleje i jak ptak w nieskończoności, błękit skrzydłami rozwieje i lecąc się rozemdleje w czarnej nicości. Przekleństwo, przekleństwo. Żona obejmuje go ramionami i całuje w usta. Henryku mój, Henryku, jakżem szczęśliwa! Głos spod posadzki. Trzech królów własną ręką zabiłem. I dziesięciu jest jeszcze, i księży stu śpiewających msze. Słońce trzecią część blasku straciło. Gwiazdy zaczynają potykać się po drogach swoich. Niestety, niestety, mąż, dla mnie już nadszedł dzień sądu. Żona, rozjaśnij czoło, bo smucisz mnie na nowo. Czegóż ci nie dostaje Wiesz, powiem ci coś jeszcze, mów, a wszystkiego dopełnię. Twój syn będzie poetą. Co? Na chrzcie ksiądz mu dał pierwsze imię, poeta, a następnie znasz, Jerzy Stanisław, Jam to sprawiła, błogosławiłam to dałam przekleństwo. On będzie poetą. Ach, jakże cię kocham, Henryku. Głos z sufitu. Daruj ojcze, bo nie wiedzą, co czynią. Żona. Tamten dziwne cierpi obłąkanie, nieprawdaż? Najdziwniejsze. On nie wie, co gada, ale ja ci ogłoszę, co by było, gdyby Bóg oszalał. Żona bierze go za rękę. Wszystkie światy lecą na dół, to w górę. Człowiek każdy, robak każdy krzyczy. Ja Bogiem. I co chwila jeden po drugim konają. Gasną komety i słońca. Chrystus nas już nie zbawi. Krzyż swój wziął w ręce i obie rzucił w otchłań. Czy słyszysz, jak ten krzyż? Nadzieja milionów rozbija się o gwiazdy, łamie się, pęka, rozlatuje się w kawałki, a coraz niżej i niżej, aż tuman wielki powstał z jego odłamków. Najświętsza Boga rodzica jedna się jeszcze modli i gwiazdy, jej służebnice nie odbiegły jej dotąd, ale i ona pójdzie, kędy idzie świat cały. Marią może chcesz widzieć syna. Jam mu skrzydła przypiekła, posłała między światy, by się napoił wszystkim, co piękne i straszne i wyniosłe, on wróci kiedyś i uraduje ciebie. Ach, źle tobie. W głowie mi ktoś lampę zawiesił i lampa się kołysze nieznośnie. Mario, moja najdroższa, bądźże mi spokojna, jako dawniej byłaś, kto jest poetą ten Nie żyje długo. Mąż Hej, ratunku pomocy! Wpadają kobiety i żona doktora. Żona doktora w proszków? Nie, nic zsiadłego. Owszem, płynne jakie lekarstwo. Małgosiu, bierz do apteczki. Pan sam temu przyczyną. M mój mąż mnie wyłaje. Żona. Żegnam cię, Henryku. Żona doktora. To jaśnie wielmożny hrabia sam w osobie swojej. Mąż. Mario. Mario. Ściska ją. Dobrze mi, bo umieram przy tobie. Żona spuszcza głowę. Żona doktora. Jaka czerwona krew rzuciła się do mózgu. Mąż, ale jej nic nie będzie. Wchodzi doktor i zbliża się do kanapy. Doktor, już jej nic nie ma. Umarła. Część druga. Czemu, o dziecię, nie hasasz na kiku? Nie bawisz się lalką much, nie mordujesz, nie wbijasz na pal motyli, nie tarzasz się po trawnikach, nie kradniesz łakoci, nie oblewasz łzami wszystkich liter od A do Z. Królu much i motyli, przyjacielu poliszynela, czarcie maleńki, czemuś tak podobne do aniołka, co znaczą twoje błękitne oczy? Pochylone, choć żywe, pełne wspomnień, choć ledwo kilka wiosen przeszło ci nad głową. Skąd czoło opierasz na rączkach białych i zdajesz się marzyć, a jako kwiat obarczony rosą, tak skronią twoje obarczone myślami? A kiedy się zarumienisz, płoniesz jak stół na róża i pukle odwijając w tył, wzroczkiem sięgasz do nieba, powiedz, co słyszysz, co widzisz, z kim rozmawiasz wtedy. Bo na Twe czoło występują zmarszczki, gdyby cieniutkie nici płynące z niewidzialnego kłębka. Bo w oczach twoich jaśnieje iskra, której nikt nie rozumie. A mamka twoja płacze i woła Ciebie i myśli, że jej nie kochasz, a znajomi i krewni wołają na Ciebie i myślą, że ich nie poznajesz. Twój ojciec jeden milczy i spogląda ponuro, a łza mu się zakręci i znowu gdzieś przepadnie. Lekarz wziął cię za puls, liczył bicia i ogłosił, że masz nerwy. Ojciec chrzestny ciast ci przyniósł, poklepał po ramieniu i wróżył, że będziesz obywatelem pośród wielkiego narodu. Profesor przystąpił i macał głowę twoją i wyrzekł, że masz zdatność do nauk ścisłych. Ubogi, któremuś dał grosz, przechodząc do czapki, obiecał ci piękną żonę na ziemi i koronę w niebie. Wojskowy przyskoczył, porwał i podrzucił i krzyknął. Będziesz pułkownikiem. Cyganka długo czytała dłoń twoją prawą i lewą. Nic wyczytać nie mogła, mięcząc odeszła, dukata wziąć nie chciała. Magnetyzer, palcami ciwioną w oczy, długimi palcami twarz ci okrążył i przeląkł się, bo czuł, że sam zasypie. Ksiądz gotował cię do pierwszej spowiedzi i chciał ukląć przed tobą jak przed obrazkiem. Malarz nadszedł kiedyś się gniewał i tupał nóżkami, nakreślił z ciebie szatanka i posadził cię na obrazie dnia sądnego między wyklętymi duchami. Tymczasem wzrastasz. I piękniejesz. Nie ową świeżością dzieciństwa mleczną i poziomkową, ale pięknością dziwnych, niepojętych myśli, które chyba z innego świata płyną ku tobie. Bo choć często oczy masz gasnące, śniadę lica, zgięte piersi, każdy, co spojrzy na ciebie, zatrzyma się i powie, jakie śliczne dziecię. Gdyby kwiat co więdnie miał duszę z ognia i natchnienie z nieba, gdyby na każdym listku chylącym się ku ziemi. Anielska myśl leżała miasto kropli rosy. Ten kwiat byłby do ciebie podobnym. O, dziecię moje, może takie bywały przed upadkiem Adama. Cmentarz. Mąż i Orcio przy grobie w gotyckie filary i wieżyczki. Mąż. Zdejm kapelusik i módl się za duszę matki. Orcio. Zdrowaś Panno Maryjo, łaskiś Bożej pełna. Królowa niebios, Pani wszystkiego, co kwitnie na ziemi, po polach, nad strumieniami. Czego odmieniasz słowa modlitwy? Módl się, jak Cię nauczono, za Matkę, która temu dziesięć lat właśnie o tej samej godzinie skonała. Zdrowaś, Panno Maryjo, łaski Bożej pełna. Pan z Tobą, błogosławionaś między aniołami. I każdy z nich, kiedy przechodzisz, tęcze jedną ze skrzydeł swych wydziera i rzuca pod stopy Twoje. Ty na nich, jak gdyby na falach, orcio. Kiedy mi te słowa się nawijają i bolą w głowie tak, że proszę papy, muszę je powiedzieć. Wstań. Taka modlitwa nie idzie do Boga. Matki nie pamiętasz. Nie możesz jej kochać. Widuję bardzo często mamy. Gdzie, mój maleńki? We śnie. To jest, niezupełnie we śnie, ale tak, kiedy zasypiam na przykład za wczoraj. Dziecko moje, co ty gadasz? Była bardzo blada i wychudła. A mówiła co do ciebie? Zdawało mi się, że się przechadza po wielkiej i szerokiej ciemności, Sama bardzo biała i mówiła, Ja błąkam się wszędzie, ja wszędzie się wdzieram, Gdzie w krawędzie, gdzie aniołów pienie, I dla Ciebie zbieram kształtów roje, o Dziecie moje. Myśli i natchnienie i od duchów wyższych i od duchów niższych, Farby i cienie, dźwięki i promienie zbieram dla Ciebie, Boś Ty, o Synku mój, był, jako są w niebie, I ojciec Twój kochał Ciebie, Widzi ojciec, że pamiętam słowo w słowo. Proszę, kochanego papy, ja nie kłamię. Mąż opierając się o filar grobu. Mario, czyż dziecię własne chcesz zgubić, mnie dwoma zgonami obarczyć? Co, je, co ja mówię? Ona gdzieś w niebie cicha i spokojna. Jak za życia na ziemi. Marzę się tylko temu. Biednemu chłopięciu. I teraz słyszę głos jej. Lecz nic nie widzę. Skąd? W której stronie? Jak gdyby od tych dwóch modrzewi, na które pada światło zachodzącego słońca. Ja napoję usta twoje dźwiękiem i potęgą, czoło przy ozdobie, jasności wstęgą i matki miłością. Obudzę w tobie wszystko, co ludzie na ziemi aniżeli w niebie nazwali pięknością, by ojciec twój, o synku mój, kochał ciebie. Czyż myśli ostatnie przy zgonie towarzyszą duszy, choć dostanie się do nieba? Możesz być duch szczęśliwym, świętym i obłąkanym zarazem? Głos mamy słabieje, ginie już prawie za murem kośćnicy. O tam, tam, I jeszcze powtarza, o synku mój, by ojciec twój kochał ciebie. Boże, zmiłuj się nad dzieckiem naszym, którego zda się, że w gniewie twoim przeznaczyłeś szaleństwu i zawczesnej śmierci. Panie, nie wydzieraj rozumu własnym stworzeniom, nie opuszczaj świątyń, któreś sam wybudował sobie. Spojrzyj na męki moje i aniołka tego nie wydawaj piekłu. Mnieś przynajmniej obdarzył siłą na wytrzymanie natłoku myśli, namiętności i uczuć, a jemu dałeś ciało do pajęczyny podobne, która lada myśl wielka rozerwie. O panie Boże, o Boże! Od lat dziesięciu dnia spokojnego nie miałem. Nasłałeś wielu ludzi na mnie, którzy mi szczęścia winszowali, zazdrościli, życzyli. Spuściłeś na mnie grad boleści i znikomych obrazów i przeczuciów i marzeń. Łaska twoja na rozum spadła nie na serce moje. Dozwól mi dziecię ukochać w pokoju. I niechaj stanie Mir już między Stwórcą i Stworzonym. Synu, przeżegnaj się i chodź ze mną. Wieczny odpoczynek. Wychodzą. Spacer, damy i kawalerowie, filozof, mąż. Filozof, powtarzam, iż to jest nieodbitą samowolną wiarą we mnie, że czas nadchodzi wyzwolenia kobiet i Murzynów. Mąż. Pan masz rację. I wielkiej do tego odmiany w towarzystwie ludzkim w szczególności i w ogólności, z czego wywodzę odrodzenie się rodu ludzkiego przez krew i zniszczenie form starych. Tak się panu wydaje? Podobnie jako glob nasz się prostuje lub pochyla na osi swojej przez nagłe rewolucje. Czy widzisz to drzewo spróchniałe? Z młodymi listkami na dolnych gałązkach. Dobrze, jak sądzisz, wiele lat jeszcze stać może? Czy ja wiem? Rok? Dwa lata? A jednak dzisiaj wypuściło z siebie kilka listków świeżych, choć korzenie gniją coraz bardziej. Cóż z tego? Nic, tylko że gruchnie i pójdzie precz na węgle i popiół, bo nawet stolarzowi nie zda się na nic. Przecie nie o tym mowa, jednak to obraz Twój i wszystkich Twoich i wieku twego i teorii Twojej przechodzą. Wąwóz pomiędzy górami. Mąż. Pracowałem lat wiele na odkrycie ostatniego końca wszelkich wiadomości, rozkoszy i myśli i odkryłem próżnię grobową w sercu moim. Znam wszystkie uczucia po imieniu, a żadnej żądzy, żadnej wiary. Miłości nie ma we mnie. Jedno kilka przeczuciów krąży w tej pustyni. O synu moim, że oślepnie. O towarzystwie, w którym wzrosłem, że rozprzęgnie się i cierpię tak, jak Bóg jest szczęśliwy sam w sobie, sam dla siebie. Głos anioła stróża. Schorzałech, zgłodniałych, rozpaczających, pokochaj bliźnich Twoich, biednych bliźnich Twoich, a zbawion będziesz. Kto się odzywa? Mefisto przechodząc. Kłaniam uniżenie, lubię czasem zastanawiać podróżnych darem, który natura osadziła we mnie, jestem brzuchomowca. Mąż podnosząc rękę do kapelusza. Na koper podobną twarz gdzieś widziałem. Mefisto na stronie. Hrabia ma dobrą pamięć. Głośno. Niech będzie pochwalon. Na wieki wieków, Amen. Mefisto wchodząc pomiędzy skały. Cyj, i głupstwo twoje. Biedne dzieci, dla winojca, dla szału matki przeznaczone wiecznej ślepocie, niedopełnione bez namiętności, żyjące tylko marzeniem. Cień, przelatującego anioła, rzucony na ziemię i błądzący w znikomości swojej. Jakiś ogromny orzeł wzbił się nad miejscem, w którym ten człowiek zniknął. Orzeł. Witam cię, witam. Leci ku mnie cały czarny, świst jego skrzydeł jako świst tysiąca kul w boju. Szablą ojców twoich, bij się o ich cześć i potęgę. Roztoczył się nade mną wzrokiem węża grzechotnika z siemi źrenice. Ha! Rozumiem ciebie. Nie ustępuj, nie ustąp nigdy, a wrogi twe, podłe wrogi twe, pójdą w pył. Żegnam cię wśród skał, pomiędzy którymi znikasz. Bądź co bądź, fałsz czy prawda, zwycięstwo czy zaguba... Uwierzę tobie, posłanniku chwały. Przeszłości, bądź mi ku pomocy. A jeśli duch twój wrócił do łona Boga, niechaj się znów oderwie, wstąpi we mnie, stanie się myślą, siłą i czynem. Zrzucasz mi ją. Idź, podły gadzie. jako strąciłem ciebie i nie ma żalu po tobie w naturze, tak oni wszyscy stoczą się w dół i po nich żalu nie będzie. Sławy nie zostanie. Żadna chmura się nie odwróci w żegludze, by spojrzeć za tobą na tylu synów ziemi, ginących po społu. Oni naprzód, ja potem Błękicie niezmierzony Ty ziemię obwijasz Ziemia niemowlęciem, co zgrzyta i płacze Ale ty nie drżysz Nie słuchasz jej Ty płyniesz w nieskończoność swoją Matko naturo Bądź mi zdrowa Idę się na człowieka przetworzyć Walczyć idę z bracią moją Pokój, mąż, lekarz, orcio Mąż Nic mu nie pomogli W panu ostatnia nadzieja Lekarz. Bardzo mi zaszczytnie. Mów panu, co czujesz. Orcio. Już nie mogę ciebie, ojcze, i tego pana rozpoznać. Iskry i nicie czarne latają przed moimi oczyma. Czasem z nich wydobędzie się na kształt cieniutkiego węża i nóż robi się chmura żółta. Ta chmura w górę podleci, spadnie na dół, pryśnie z niej tęcza i to nic mnie nie boli. Lekarz. Stań, panie Jerzy, w cieniu. Wiele pan masz lat, Lekarz patrzy mu w oczy. Mąż. Skończył czternaście. Teraz odwróć się do okna. A cóż? Powieki prześliczne, białka przeczyste, żyły wszystkie w porządku, muszkuły w sile. Lekarz do orcia. Śmiej się pan z tego. Pan będziesz zdrów jak ja. Do męża. Nie ma nadziei. Sam pan hrabia przypatrz się źrenicy. Nie czuła na światło osłabienie zupełne nerwu optycznego. Orcio. Mgłą zachodzi mi wszystko, wszystko. Mąż. Prawda, rozwarta, szara, bez życia. Kiedy spuszczę powieki, więcej widzę niż z otwartymi oczyma. Lekarz. Myśl w nim ciało przepsuła. Należy się bać katalepsji. Mąż, odprowadzając lekarza na stronę. Wszystko, co zażądasz. Pół mojego majątku. Dezorganizacja nie może się zreorganizować. Lekarz bierze kij i kapelusz. Najniższy sługa pana hrabiego. Muszę jechać zdjąć jednej pani kataraktę. Zmiłuj się, nie opuszczaj nas jeszcze. Może pan ciekawy nazwiska tej choroby. I żadnej, żadnej nadziei? Zowie się po grecku amaurozis. Jest to ślepota spowodowana chorobą, czy uszkodzeniem nerwu wzrokowego lub zmianami w mózgu. Lekarz wychodzi. Mąż przyciskając syna do piersi. Ale ty widzisz jeszcze cokolwiek? Słyszę głos twój ojcze. Spojrzyj w okno, tam słońce, pogoda. Pełno postaci mi się wije między źrenicą a powieką. Widzę twarze widziane, znajome miejsca, karty książek czytanych. To widzisz jeszcze? Tak, oczyma duszy mojej, lecz tamte pogasły. Mąż padając na kolana, chwila milczenia. Przedki ukląkłem, gdzie mam się upomnieć o krzywdę mojego dziecka. Wstając. Milczmy razem. Bóg się z modlitw, szatan z przekleństw śmieje. Głos skąd skądsiś. Twój syn, poeta, czego żądasz więcej? Lekarz, ojciec chrzestny. Ojciec chrzestny. Zapewne to wielkie nieszczęście być ślepym. Lekarz. I bardzo nadzwyczajny w tak młodym wieku. Był zawsze słabej kompleksy i matka jego umarła nieco. Tak. Jak to? Poniekąd tak, wać pan rozumiesz, bez piątej klepki. Mąż wchodzi. Przepraszam pana, żem go prosił o tak późnej godzinie, ale od kilku dni mój biedny syn budzi się zawsze około dwunastej. Wstaje i przez sen mówi proszę za mną, lekarz. Chodźmy. Jestem bardzo ciekawy owego fenomenu. Pokój sypialny. Służąca, krewni, ojciec chrzestny, lekarz, mąż, krewny. Cicho, drugi. Obudził się, a nas nie słyszy. Lekarz. Proszę panów nic nie mówić. Ojciec chrzestny. To rzecz dziwna. Orcio wstając. O Boże! Boże! Krewny. Jak powoli stąpa. Drugi. Jak trzyma ręce założone na piersiach. Trzeci. Nie mrugnie powieką, ledwo że usta roztwiera, a przecie głos ostry przeciągły z nich się dobywa. Służący. się Nazareński. Orcio. Precz ode mnie ciemności. Jam się urodził synem światła i pieśni. Co chcecie ode mnie? Czego żądacie ode mnie? Nie poddam się wam, choć wzrok mój uleciał z wiatrami i goni gdzieś po przestrzeniach, ale on wróci kiedyś, bogaty w promienie gwiazd i oczy moje rozogni płomieniem. Ojciec chrzestny. Tak jak nieboszczka plecie sam nie wie co, to widok bardzo zastanawiający. Lekarz. Zgadzam się z panem dobrodziejem. Mamka. Najświętsza panno częstochowska, weź mi oczy i daj jemu. Orcio. Matko moja, proszę cię, matko moja, Naśli mi teraz obrazów i myśli, bym żył wewnątrz, bym stworzył drugi świat w sobie, równy temu jak i postradałem. Krewny, co myślisz, bracie, to wymaga rady familijnej? Drugi, czekaj cicho. Orcio, nie odpowiadasz mi, O matko, nie opuszczaj mnie. Lekarz do męża, obowiązkiem moim jest prawdę mówić. Ojciec Chrzestny, tak jest, to jest obowiązkiem i zaletą lekarzy, panie koncyliarzu. Pański syn ma pomieszanie zmysłów, połączone z nadzwyczajną drażliwością nerwów, co niekiedy sprawia, że tak powiem, stan snu i jawu zarazem, stan podobny do tego, który oczywiście tu napotykamy. Mąż na stronie. Boże, patrz, on twoje sądy mi tłumaczy. Chciałbym pióra i kałamarza, ceras i laurej, dwa grana, etc., etc. Mąż. W tamtym pokoju pan znajdziesz. Proszę wszystkich, by wyszli. Głosy pomieszane. Dobranoc, dobranoc, do jutra. Wychodzą. Orcio budząc się. Dobrej nocy mi życzą. Mówcie o długiej nocy, o wiecznej morze, ale nie o dobrej, nie o szczęśliwej. Mąż, wesprzyj się na mnie, odprowadzę cię do łóżka. Ojcze, co to się ma znaczyć? Okryj się dobrze i zaśnij spokojnie, bo doktor mówi, że wzrok odzyskasz. Tak mi niedobrze. Sen mi przerwały głosy czyjeś. Orcio zasypia. Mąż, niech moje błogosławieństwo spoczywa na tobie. Nic ci więcej dać nie mogę, ni szczęścia, ni światła, ni sławy, a to bija godzina, w której będę musiał walczyć, działać z kilkoma ludźmi przeciwko wielu ludziom. Gdzie się ty podziejesz? Sam jeden i wśród stół przepaści, ślepy, bezsilny, dziecię i poeto zarazem. Biedny śpiewaku, bez słuchaczy, żyjący duszą za obrębami ziemi, a ciałem przykuty do ziemi. Oty nieszczęśliwy, najnieszczęśliwszy z aniołów, oty mój synu. Mamka u drzwi, pan konsyliasz każe, jaśnie wielmożnego pana prosić. Dobra moja Katarzyno, zostań się przy małym, mąż wychodzi. Część trzecia Do pieśni, do pieśni. Kto ją zacznie? Kto jej dokończy? Dajcie mi przeszłość, zbrojną w stal, powiewną rycerskimi pióry. Gotyckie wieże wywołam przed oczy wasze, rzucę cień katedr świętych nad głowy wam. Ale to nie to, tego już nigdy nie będzie. Ktokolwiek jesteś, powiedz mi, w co wierzysz łatwiej byś życia się pozbył niż wiarę jaką wynalazł wzbudził wiarę w sobie wstydźcie się wstydźcie wszyscy mali i wielcy a mimo was mimo żeście mierni i nędzni bez serca i mózgu świat dąży ku swoim celom rwie za sobą pędzi przed się bawi się z wami przerzuca odrzuca walcem świat się toczy pary znikają i powstają wnet zapadają bo ślisko bo krwi dużo krew wszędzie Krwi dużo, powiadam wam. Czy widzisz owe tłumy stojące u bram miasta wśród wzgórzów i sadzonych topoli? Namioty rozbite? Zastawione deski, długie okryte mięsiwymi napojami, podparte pniami, drągami. Kubek lata z rąk do rąk, a gdzie ust się dotknie, tam głos się wydobędzie, groźba, przysięga lub przekleństwo. On lata, zawraca, krąży, tańcuje, zawsze pełny, brzęcząc, błyszcząc wśród tysiąców. Niechaj żyje kielich pijaństwa i pociechy. Czy widzicie jak oni czekają niecierpliwie? Szemrzą między sobą, do wrzasków się gotują. Wszyscy nędzni ze znojem na czole, z rozczuchranymi włosy w łachmanach ze spiekłymi twarzami, z dłoniami pomarszczonymi od trudu. Ci trzymają kosy, owi potrząsają młotami heblami, Patrz. Ten wysoki trzyma topór spuszczony, a tamten z żelaznym nad głową powija. Dalej w bok, pod wierzbą, chłopie małe wisznie do ust kładzie, a długie szydło w prawej ręce ściska. Kobiety przybyły także. Ich matki, ich żony. Głodne i biedne jak oni, zwiędłe przed czasem bez śladów piękności. Na ich włosach kurzawa bitej drogi, a ich łonach poszarpane odzienie. W ich oczach coś gasnącego, ponurego, gdyby przedrzeźnianie wzroku. Ale wnet się ożywią. Kubek lata wszędzie, obiega wszędzie. Niech żyje kielich, Pijaństwa i pociechy. Teraz szum wielki powstał w zgromadzeniu, czy to radość, czy rozpacz, kto rozpozna jakie uczucie w głosach tysiąców. Ten, który nadszedł, wstąpił na stół, wskoczył na krzesło i panuje nad nimi, mówi do nich. Głos jego przeciągły, ostry, wyraźny, każde słowo rozeznasz, zrozumiesz. Ruchy jego powolne, łatwe, wturują słowom, jak muzyka pieśni, czoło wysokie, przestronne. Włosa jednego na czaszce nie masz, wszystkie wypadły, strącone myślami. Skóra przyschła do czaszki, do liców, żółtawo się wcina pomiędzy koście i muszkuły, a od skroni broda czarna wieńcem twarz opasuje. Nigdy krwi, nigdy zmiennej barwy na licach, oczy niewzruszone, wlepione w słuchaczy. Chwili jednej zwątpienia, pomieszania nie dojrzeć, a kiedy ramię wzniesie... Wyciągnie, wytęży ponad nimi, schylają głowy. Zda się, że wnet uklękną przed tym błogosławieństwem wielkiego rozumu. Nie serca, preczy z sercem, z przesądami. A niech żyje słowo pociechy i mordu. To ich wściekłość, ich kochanie. To władca ich dusz i zapału. On obiecuje im chleb i zarobek. Krzyki się wzbiły, rozciągnęły, pękły po wszystkich stronach. Niech żyje pankracy, chleba nam chleba chleba, a u stóp mówcy opiera się na stole przyjaciel czy towarzysz, czy sługa. Oko wschodnie, czarne, cieniowane długimi rzęsy, ramiona obwisłe, nogi uginające się, ciało niedołężnie w bok schylone. Na ustach coś lubieżnego, coś złośliwego, na palcach złote pierścienie i on także głosem chrapliwym woła niech żyje pan kracy. Mówca ku niemu na chwilę wzrok obrócił obywatelu przechrzto Podaj mi chustkę. Tymczasem trwają poklaski i wrzaski. Chleba nam, chleba, chleba, śmierć panom, śmierć kupcom. Chleba, chleba. Szałas, lamp kilka, księga rozwarta na stole, przechrzty. Przechrzta. Bracia moi podli, bracia moi mściwi, bracia kochani, zsajmy karty Talmudu jako pierś mleczną, pierś żywotną, z której siła i miód płynie dla nas. Dla nich gorycz i trucizna. Chór przechrztów. Jechowa Pan nasz, a nikt inny. On nas porozrzucał wszędzie, On, nami, gdyby z plotami niezmiernej gadziny oplutł świat czcicieli krzyża, Panów naszych, Dumnych, głupich, niepiśmiennych. Po trzykroć pluńmy na zgubę im, Po trzykroć przekleństwo im. Cieszmy się, bracia moi. Krzyż wróg nasz, podcięty, zbutwiały, Stoi dziś nad kałużą krwi, A jak raz się powali, Nie powstanie więcej. Dotąd Pany go bronią. Dopełnia się praca wieków, praca nasza markotna, bolesna, zawzięta. Śmierć panom, po trzykroć pluńmy na zgubę im, po trzykroć przekleństwo im. Na wolności bez ładu, na rzezi bez końca, na zatargach i złościach, na ich głupstwie i dumie osadzim potęgę Izraela. Tylko tych panów kilku, tych kilku jeszcze zepchnąć w dół, trupy ich przysypać rozwalinami krzyża. Krzyż z święte nasze. Woda chrztu połączyła nas z ludźmi. Uwierzyli pogardzający miłości pogardzonych, wolność ludzi prawo nasze, dobro ludu cel nasz. Uwierzyli synowie chrześcijan w synów Kajfasza. Przed wiekami wroga umęczyli ojcowie nasi, my go na nowo dziś umęczymy i nie zmartwychwstanie więcej. Chwil kilka jeszcze, jaduż mi kropel kilka jeszcze, a świat nasz, nasz, o bracia moi. Jechowa Pan Izraela, a nikt inny. Po trzykroć pluńmy na zgubę ludom, po trzykroć przekleństwo im. Słychać stukanie. Do roboty waszej. A ty, święta księgo, precz stąd, by wzrok przeklętego nie zbrudził kart twoich. Talmud chowa. Kto tam? Głos za drzwi. Swój, w imieniu wolności, otwieraj. Bracia do młotów i powrozów. Przechrzta otwiera. Leonard wchodząc. Dobrze, obywatele, że czuwacie i ostrzycie puginały na jutro. Do jednego z nich przystępuje, A ty co robisz w tym kącie? Jeden z przechrztów. Stryczki, obywatelu. Masz rozum, bracie. Kto od żelaza nie padnie w boju, ten na gałęzi skona. Przechrzta. Miły obywatelu Leonardzie, czy sprawa pewna na jutro? Ten, który myśli i czuje najpotężniej z nas wszystkich, wzywa cię na rozmowę przeze mnie. On ci sam na to pytanie odpowie. Idę. A wy nie ustawajcie w pracy. Jankielu, pilnuj ich dobrze. Przechszta wychodzi z Leonardem. Chór przechrztów. Powrozy i sztylety, kije i pałasze. Rąk naszych dzieło. Wyjdziecie na zatratę im. Oni panów zabiją po błoniach, rozwieszą po ogrodach i borach. A my ich potem zabijem, powiesim. Pogardzeni wstaną w gniewie swoim. W chwałę Jehowy się ustroją. Słowo Jego zbawienie, miłość Jego dla nas zniszczeniem dla wszystkich. Pluńmy po trzykroć na zgubę im, po trzykroć przekleństwo im. Namiot po butelki kielichy. Pan Kracy. Pięćdziesięciu hulało tu przed chwilą i za każdym słowem moim krzyczało: Wiwat! Czy choć jeden zrozumiał myśli moje, pojął koniec drogi u początku której hałasuje? Ach, serwile imitatorum pecus. Wchodzi Leonard i przeszta. Czy znasz hrabiego Henryka? Przechszta. Wielki obywatelu, z widzenia raczej niż z rozmowy, Raz tylko pamiętam, przechodząc na Boże ciało, krzyknął mi, ustąp się. I spojrzał na mnie wzrokiem Pana, za co mu ślubowałem stryczek w duszy mojej. Jutro jak najraniej wybierzesz się do Niego i oświadczysz, że chcę z Nim widzieć osobiście, potajemnie, pojutrze w nocy. Wiele mi dasz ludzi? Bo nieostrożnie byłoby się puszczać samemu. Puścisz się sam. Moje imię strażą Twoją. Szubienica, na której powiesiliście barona za wczoraj, Plecami twymi. Ajwaj. Powiesz, że przyjdę do niego o dwunastej w nocy pojutrze. A jak mnie każe zamknąć lub obije, to będziesz męczennikiem za wolność ludu. Wszystko, wszystko za wolność ludu. Przechrzta na stronie. Ajwaj. Pan Kracy. Dobranoc, obywatelu. Przechrzta wychodzi. Leonard. Na co ta odwłoka, te półśrodki układy rozmowy, Kiedym przysiągł uwielbiać i słuchać ciebie, To, że cię miałem za bohatera ostateczności, Za orła lecącego wprost do celu, Za człowieka stawiającego siebie i swoich wszystkich na jedną kartę. Milcz, dziecko. Wszyscy gotowi, przechrzty broniu kuli I powrozów nas nuli, tłumy krzyczą, wołają o rozkaz. Daj rozkaz, a on pójdzie jak iskra, jak błyskawica I w płomień się zamieni i przejdzie w grom. Krew ci bije do głowy. To konieczność lat twoich. A z nią walczyć nie umiesz i to nazywasz zapałem. Rozważ co czynisz. Arystokraty w bezsilności swojej zawarli się w świętej trójcy i czekają naszego przybycia jak noża gilotyny. Naprzód, mistrzu, bez zwłoki naprzód i po nich. Wszystko jedno. Oni stracili siły ciała w rozkoszach. Siły, rozumu w próżniactwie legnąć muszą. Kogóż się boisz? Któż cię wstrzymuje? Nikt, jednowola moja. I na ślepo jej mam wierzyć? Zaprawdę ci powiadam, na ślepo. Ty nas zdradzasz, jak zwrotka u pieśni tak zdrada u końca każdej mowy twojej. Nie krzycz, bo gdyby nas kto podsłuchał, tu szpiegów nie ma, a potem cóż? Nic, tylko pięć kul w twoich piersiach za to, że śmiał głos podnieść o ton jeden wyżej w mojej przytomności. Pan Kracy przystępuje do niego. Wierz mi, daj sobie pokój. Uniosłem się, przyznaję, ale nie boję się kary. Jeśli śmierć moja za przykład służyć może sprawie naszej Hartu i powagi dodać rozkaz. Jesteś żywy, pełny nadziei i wierzysz głęboko. Najszczęśliwszy z ludzi. Nie chcę pozbawiać cię życia. Co mówisz? Myśl więcej, gadaj mniej, a kiedyś mnie zrozumiesz. Czy posłałeś do magazynu po dwa tysiące ładunków? Posłałem Dejca z oddziałem. A składka szewców oddana do kasy naszej? Z najszczerszym zapałem się złożyli co do jednego i przynieśli sto tysięcy. Teraz zaproszę ich na wieczerze. Czy słyszałeś co nowego o hrabim Henryku? Pogardzam za panami, bym wierzył temu, co oni mówią. Upadające rasy energii nie mają. Mieć nie powinny, nie mogą. On jednak zbiera swoich włościan i zaufany w ich przywiązaniu gotuje się iść na odsiecz zamkowi świętej trójcy. Kto nam zdoła się oprzeć? Przecie w nas wcieliła się idea wieku naszego. Ja chcę go widzieć, spojrzeć mu w oczy, przeniknąć do głębi serca, przeciągnąć na naszą stronę. Zabity arystokrata. Ale poeta zarazem. Teraz zostaw mnie samym. Przebaczasz mi, obywatelu? Zaśnij spokojnie. Gdybym ci nie przebaczył, już byś zasnął na wieki. Jutro nic nie będzie? Dobrej nocy i miłego marzenia. Leonard wychodzi. Hej, Leonardzie. Leonard wracając. Obywatelu wodzu? Pojutrze w nocy pójdziesz ze mną do hrabiego Henryka. Słyszałem. Leonard wychodzi. Pan Kracy. Dlaczegóż mnie, wodzowi tysiąców, ten jeden człowiek na zawadzie stoi. Siły jego małe w porównaniu z moimi, kilkaset chłopów, ślepo wierzących jego słowu, przywiązanych miłością swojskich zwierząt, to nędza to zero. Czemuż tak pragnę go widzieć, omamić? Czy duch mój napotkał równego sobie i na chwilę się zatrzymał? Ostatnia to zapora dla mnie na tych równinach. Trzeba ją obalić, a potem? Myśli moja, czyż nie zdołasz łudzić siebie, jako drugich łudzisz? Wstydź się. Przecie ty znasz swój cel. Ty jesteś myślą, panią ludu. W tobie zeszła się wola i potęga wszystkich. I to zbrodnią dla innych, to chwałą dla ciebie. Ludziom podłym, nieznanym nadałaś imiona. Ludziom bez czucia wiary nadałaś. Świat na podobieństwo swoje. Świat nowy utworzyłaś naokoło siebie, a sama błąkasz się i nie wiesz, czym jesteś. Nie, nie, nie. Ty jesteś... wielką. Pada na krzesło i duma. Bur. Porozwieszane płótna na drzewach. W środku łąka, na której stoi szubienica. Szałasy, namioty, ogniska, beczki, tłumy ludzi. Mąż, przebrany, w czarnym płaszczu, z czapką czerwoną wolności na głowie, wchodzi trzymając przechrzte za ramię. Mąż, pamiętaj, przechrzta po cichu. Jeśli wielmożny panie, oprowadzę cię, nie wydam cię na honor. Mrugnij okiem, palec podnieś, a w łeb ci strzelę. Możesz się domyślić, że nie dbam o życie twoje, kiedy m własny na to odważył. Ajwaj, żelaznymi kleszczami dłoń mi ściskasz, cóż mam zrobić? Mów ze mną jak ze znajomym, z przyjacielem nowo przybyłem. Cóż to za taniec? Taniec wolnych ludzi. Tańcują mężczyźni i kobiety wokoło szubienicy i śpiewają. Hur. Chleba zarobku drzewa na opał w zimie, odpoczynku w lecie, hura, hura. Bóg nad nami nie miał litości, hura, hura. Królowie nad nami nie mieli litości, hura, hura. Panowie nad nami nie mieli litości, hura. My dziś Bogu królom i Panom za służbę podziękujemy hura, hura. Mąż do dziewczyny. Cieszy mnie, żeś tak rumiana i wesoła. Dziewczyna. A dosyć tośmy długo na taki dzień czekały. Juści. Ja myłam talerze, widelce szurowała ścierką. Dobrego słowa nie słyszała nigdy. A dyć czas. Czas, bym jadła sama. Tańcowała sama, hura. Tańcuj, obywatelko. Przechrzta cicho. Zmiłuj się, jaśni wielmożny panie. Ktoś może cię poznać, wychodźmy. Jeśli kto mnie pozna, to już zginął. Idźmy dalej. Pod tym dębem siedzi klub lokajów. Przybliżmy się. Pierwszy lokaj. Już bił mojego dawnego pana. Drugi lokaj. Ja szukam dotąd mojego barona. Zdrowie twoje. Kamerdyner. Obywatele, schyleni nad prawidłem w pocie i poniżeniu, lancując buty, strzyżąc włosy, poczuliśmy prawa nasze. Zdrowie klubu całego. Chór lokaj. Zdrowie prezesa, on nas powiedzie drogą honoru. Dziękuję, obywatele. Z przedpokojów więzień naszych razem zgodnie Jednym wypadliśmy rzutem Wiwat! Salonów znamy śmieszności i przeteczeństwa. Wiwat! Wiwat! Mąż Cóż to za głosy twardsze i dziksze Wychodzące z tej gęstwiny na lewo Przekszta, To chór rzeźników, jaśnie wielmożny panie Chór rzeźników Obłuch i nóż to broń nasza Szlachtus sto życie nasze Nam jedno, czy bydło, czy panów rznąć Dzieci, siły i krwi, obojętnie patrzym na drugich, słabszych i bielszych. Kto nas powoła, ten nas ma. Dla panów woły, dla ludu panów bić będzie. Obuch i nóż broń nasza, szlachtus życie nasze. Szlachtus, szlachtus, szlachtus. Mąż, tych lubię. Przynajmniej nie wspominają ani o honorze, ani o filozofii. Dobry wieczór, pani. Przechrzta cicho. Jaś niewielmożny panie, mów obywatelko lub wolna kobieto. Kobieta, cóż znaczy ten tytuł. Skąd się wyrwali? He! <laughs> Słuchniesz starzyzną, mąż. Język mi się zaplątał. Jestem swobodną jako ty, niewiastą wolną, a towarzyszu za to, że mi prawa przyznało, rozdaje miłość twoją. Towarzystwo znów za to ci dało, te pierścienie i ten łańcuch ametystowy. Ach, podwójnie dobroczynne towarzystwo. Nie te drobnostki zdarłam przed wyzwoleniem moim. Z męża mego, wroga mego, wroga wolności, którym nie trzymał na uwięzi. Życzę obywatelce miłej przechadzki. Mąż przechodzi. Któż jest ten dziwny żołnierz oparty na szabli obosiecznej, z główką trupią na czapce, z drugą na felcechu, z trzecią na piersiach? Czy to nie sławny Bianchetti? Taki dziś kondotier ludów, jako dawniej bywali kondotiery książąt i rządów? On sam, jaśnie wielmożny panie. Dopiero od tygodnia do nas przybyły. Bianchetti. Widzicie, obywatele, ową lukę między jaworami? Patrzcie dobrze. Dojrzycie tam na górze zamek. Doskonale widzę przez moją lunetę mury, okopy i cztery bastiony. Mąż. Trudno go opanować. Tysiąc tysięcy królów. Można obejść jarem, podkopać się i... Przechrzta mrugając. Obywatelu generale. Mąż po cichu. Czujesz ten kurek odwiedziony pod moim płaszczem? Przechrzta na stronie. ajwaj Głośno. Jakżeś więc to ułożył, obywatelu generale. Bianchetti zadumany. Chociaż jesteście moi bracia w wolności, nie jesteście moimi braćmi w geniuszu. Po zwycięstwie dowie się każdy o moich planach. Bianketti odchodzi. Mąż do przechrzty. Radzę wam, go zabijcie, bo tak się poczyna każda arystokracja. Rzemieślnik. Przekleństwo, przekleństwo. Cóż robisz pod tym drzewem, biedny człowiecze? Czemu patrzysz tak dziko i mgławo? Przekleństwo kupcom, dyrektorom fabryki. Najlepsze lata, w których inni ludzie kochają dziewczyny. Biją się na otwartym polu, żeglują po otwartych morzach. Ja prześleczałem w ciasnej komorze nad warsztatem jedwabiu. Wychylże czarę, którą trzymasz w dłoni. Sił nie mam, podnieść do ust nie mogę. Ledwo się tutaj przyczołgałem, ale dla mnie już nie zaświta dzień wolności. Przekleństwo kupcom, co jedwab sprzedają i panom, co noszą jedwabie. Przekleństwo. Przekleństwo. Umiera. Przekszta. Jaki brzydki trup. Mąż, tchórzu wolności, obywatelu, przeszto, patrz na tę głowę bez życia, pływającą w pokrwawie zachodzącego słońca. Gdzie się podzieją teraz wasze wyrazy, wasze obietnice? Równość, doskonałość i szczęście rodu ludzkiego. Przechrzta na stronie. Podaj byś także za wcześnie zdechł i ciało twoje psy rozerwały na sztuki. Głośno, puszczaj mnie, muszę stać sprawę z mojego poselstwa. Powiesz, żem cię miał za i dlatego zatrzymał. Mąż obziera się naokoło. Odgłosy biesiady głuchną z tyłu. Przed nami już same tylko sosne i świerki oblane promieńmi wieczoru. Nad drzewami skupiają się chmury. Lepiej byś wrócił do swoich ludzi, którzy i tak już od dawna czekają na ciebie w świętego Ignacego. Dzięki za troskliwość, mości Żydzie. Nazad. Chcę obywateli raz jeszcze w zmierzchu obejrzeć. Głos pomiędzy drzewami. Syn Hamów dobranoc zasyła staremu słonku. Głos z prawej. Zdrowie twoje, dawny wrogu nasz, coś nas pędził do pracy i znoju. Jutro wschodząc, zastaniesz twoich niewolników przy mięsi w jej konwiach. A teraz, szklanko, idź do czarta. przekszta Orszek chłopów tu ciągnie. Mąż, nie wyrwiesz się. Stój za tym pniem i milcz. Chór chłopów. Naprzód, naprzód, pod namioty, do braci naszych. Naprzód, naprzód. Pod cień jaworów na sen, na miłą wieczorną gawędkę. Tam dziewki nas czekają, tam woły pobite, dawne pługów zaprzęgi czekają nas. Głos jeden, ciągnę go i w lokę, zrzyma się i opiera, idź w rekruty, idź. Głos pana, dzieci moje, litości, litości. Głos drugi, wróć mi wszystkie dni, pańszczyzny. Głos trzeci, wskrześ mi syna, panie, spod batogów kozackich. Głos czwarty, chamy piją zdrowie twoje, panie, przepraszają cię, panie. Chór chłopów przechodząc. Upiór ssał krew i poty nasze. Mamy upiora, nie puścim upiora. Przez biesa, przez biesa, ty zginiesz wysoko, jako Pan, jako wielki Pan, wzniesion nad nami wszystkimi. Panom tyranom śmierć. Nam biednym, nam głodnym, nam strudzonym jeść, spać i pić. Jako snopy na polu, tak ich trupy będą. Jako plewy w młockarniach, tak perzyny ich zamków. Przez kosy nasze, Siekiery i cepy, bracia, naprzód! Mąż. Nie mogłem twarzy dojrzeć wśród zastępów. Przekszta. Może jaki przyjaciel lub krewny jaśnie wielmożnego. Nim pogardzam, a was nienawidzę. Poezja to wszystko złoci kiedyś. Dalej, Żydzie, dalej! Zapuszcza się w krzaki. Inna część boru. Wzgórze z rozpalonymi ogniami. Zgromadzenie ludzi przy pochodniach. Mąż na dole, wysuwając się za drzew z przekształ. Gałęzie podarły na łachmany moją czapkę wolności. A to, co zapiekło z rudowych płomieni wznoszące się wśród tych dwóch ścian lasu, tych dwóch nawałów ciemności, przechrzta. Zabłądziliśmy, szukając wąwozu świętego Ignacego. Nazad w krzaki, bo tu Leonard odprawia obrzędy nowej wiary. Mąż wstępując. Przez Boga naprzód. Tego m żądał właśnie. Nie lękaj się, nikt nas nie pozna. Ostrożnie, powoli. Wszędzie rozwaliny jakiegoś ogromu który musiał wieki przetrwać i mrunał. Filary, podnóża, kapitele. Ćwiertowane posągi, rozrzucone floresy, którymi oplatano starodawne sklepienia. Teraz mi pod stopą zamignęła stłuczona szyba. Zda się, że twarz boga rodzicy na chwilę wyjrzała z cieniu i znów tak ciemno. Tu, patrz, ta arkada leży. Tu krata żelazna zasypana gruzem. Z góry lunął błysk pochodni. Widzę półrycerza śpiącego na połowie grobu. Gdzież jestem, przewodniku? Nasi ludzie krwawo pracowali przez czterdzieści dni i nocy. Aż wreszcie zburzyli ostatni kościół na tych równinach. Teraz właśnie cmentarz mijamy. Wasze pieśni, ludzie nowi, gorzko brzmią w moich uszach. Czarne postacie z tyłu, z przodu, po bokach się cisną. A pędzone wiatrem blaski i cienie przechadzają się po tłumie, jak żyjące duchy. Przechodzący, w imieniu wolności pozdrawiam was obu. Drugi, przez śmierć panów witam was obu. Trzeci. Czego się śpieszycie? Tam śpiewają kapłani wolności. Przekszta. Niepodobna się oprzeć, zewsząd nas pchają. Mąż. Któż jest ten młody człowiek na gruzach przybytku stojący? Trzy ogniska palą się pod nim, wśród dymu i łuny twarz jego płonie. Głos jego brzmi szaleństwem. To Leonard, prorok natchnięty wolności. Naokoło stoją nasze kapłany, filozofy, poeci, artyści, córki ich i kochanki. Ha. Wasza arystokracja. Pokaż mi tego, który cię przysłał. Nie widzę go tutaj. Leonard. Dajcie mi ją do ust, do piersi, w objęcia. Dajcie piękną moją, niepodległą, wyzwoloną, obnażoną z zasłon i przesądów, wybraną spośród córek wolności, oblubienicę moją. Głos dziewicy. Wyrywam się do ciebie, mój kochanku. Drugi głos. Patrzę, ramiona wyciągam do ciebie. Upadłam z niemocy. Tarzam się po zgliszczach kochanku, mój. Trzeci głos. Wyprzedziłam je, przez popiół i żar, ogień i dym stąpam ku tobie, kochanku mój, mąż, z rozpuszczonym włosem, z dyszącą piersią wdziera się na gruzy, namiętnymi podrzuty, Przechszta, Tak co noc bywa. Leonard, do mnie, do mnie o rozkoszą moja, córo wolności. Ty drżysz w boskim szale, natchnienie ogarni mu duszę. Słuchajcie wszyscy, teraz wam prorokować będę, mąż. Głowę pochyliła. Mdleje. My oboje obrazem rodu ludzkiego, wyzwolonego z martwych wstałego, z martwych wstającego. Patrzcie, stoimy na rozwalinach starych kształtów starego Boga. Chwała nam, bośmy członki Jego rozerwali, teraz proch i pył z nich, a Duch Jego zwyciężyli naszymi duchami. Duch Jego zstąpił do nicości. Chór niewiast. Szczęśliwa, szczęśliwa oblubienica proroka. My tu na dole stoimy i zazdrościmy jej chwały. Świat nowy ogłaszam, Bogu nowemu oddaję niebiosa, Panie swobody i rozkoszy, Boże ludu, każda ofiara zemsty, trup każdego ciemięscy, Twoim niech będzie ołtarzem. W oceanie krwi utoną stare łzy i cierpienia rodu ludzkiego, życiem jego odtąd szczęście, prawem jego równość, a kto inne tworzy temu stryczek i przekleństwo, chór mężów. Rozpadła się budowa ucisku i dumy. Kto z niej choć kamyczek podniesie, temu śmierci przekleństwo. Przechrzta na stronie. Bluźnierce jechowy Po pluje na zgubę wam. Mąż. Orle. Dotrzymaj no, obietnicy, a ja tu na ich karkach nowy kościół Chrystusowi postawię. Pomieszane głosy. Wolność! Szczęście! Szczęście! Hurra! Hejże. Ryka. Ryka! Hurra! Hurra! Chór kapłanów. Gdzie pany? Gdzie króle? Co niedawno przechadzali się po ziemi w berłach i koronach, w dumie i gniewie. Zabójca. Ja zabiłem króla Aleksandra. Drugi. Ja króla Henryka. Trzeci. Ja króla Emanuela. Leonard. Idźcie bez trwogi i mordujcie bez wyrzutów. Boście wybrani z wybranych. Święci wśród najświętszych. Boście męczennikami. Bohaterami wolności. Chór zabójców. Pójdziemy nocą ciemną, sztylety ściskając w dłoniach. Pójdziemy, pójdziemy. Leonard. Obudź się, urodziła moja. Grzmot słychać. Nóż. Odpowiedzcie żyjącemu Bogu. Wznieście pieśni wasze. Chodźcie za mną, wszyscy. Wszyscy jeszcze raz obejdziemy i zdepcem świątynię umarłego Boga. A ty podnieś głowę. Powstań i obudź się. Dziewica. Pałam miłością ku tobie i Bogu twemu. Światu całemu miłość rozdam moją. Płonę, płonę. Mąż. Ktoś mu zabiegł, padł na kolana. Mocuje się sam ze sobą, coś bełkoce, coś jęczy. Przechrzta. Widzę, widzę, to e, syn sławnego filozofa. Leonard. Czego żądasz, Hermanie? Herman. Arcykapłanie, daj mi święcenie zbójeckie. Leonard do kapłanów. Podajcie mi olej, sztylet i truciznę. Do Hermana. Olejem, którym dawniej namaszczano królów. Na zgubę królom. Namaszczam cię dzisiaj. Broń dawnych rycerzy i panów na zatratę panów kładę w ręce twoje. Na twoich piersiach zawieszam medalion. Pełny trucizny tam, gdzie twoje żelazo nie dojdzie. Niech ona żre i pali wnętrzności tyranów. Idź i niszcz stare pokolenia po wszech stronach świata. Mąż. Ruszył z miejsca i na czele orszaku ciągnie po wzgórzu. Przechrzta. Usuńmy się z drogi. Nie. Chcę tego snu dokończyć. Po trzykroć pluję na ciebie. Przechrzta do męża. Leonard może mnie poznać, jaśnie Wielmożny Panie. Patrz, jak nóż wisi na jego piersiach. Zakryj się płaszczem moim. Co to za niewiasty przed nim tańcują? Hrabiny i księżniczki, które porzuciwszy mężów, przeszły na wiarę naszą. Niegdyś anioły moje. Pospólstwo go zewsząd oblało. Zginął mi w natłoku. Jedno po muzyce poznaje, że się od nas oddala. Choć za mną. Stamtąd lepiej nam patrzeć będzie. Mąż wdziera się na odłamek muru. Przechrzta. Ajwaj, hej, aj każdy nas tu spostrzeże. Widzę go znowu. Drugie niewiasty cisną się za nim. Blade, obłąkane w konwulsjach. Syn filozofa pieni się, potrząsa sztyletem. Dochodzą teraz do ruin wieży północnej. Stanęli, pląsają na gruzach. Rozrywają nieobalone arkady. Sypią iskrami na leżące ołtarze i krzyże. Płomień się zajmuje i gna słupy dymu przed sobą. Biada wam. Biada. Leonard, biada ludziom, którzy dotąd się kłaniają umarłemu Bogu. Mąż, czarne bałwany nawracają się i ku nam pędzą. Przekszta, o Abrahamie. Orle, wszak moja godzina nie tak bliska jeszcze. Już po nas. Leonard przechodząc, zatrzymuje się. Coś ty za jeden, bracie, z taką dumną twarzą. Czemu nie łączysz się z nami? Mąż, śpieszę z daleka,... Na odgłos waszego powstania, jestem morderca Klubu Hiszpańskiego i dopiero dziś przybyłem. A ten drugi po co się w zawojach płaszcza twego kryje? To mój brat młodszy. Ślubował, że twarzy ludziom nie ukaże, nim zabije przynajmniej barona. Ty sam czyją śmiercią się chlubisz? Na dwa dni przed wybraniem się w drogę starsi bracia dali mi święcenie. Kogóż masz na myśli? Ciebie pierwszego, jeśli się nam sprzeniewierzysz. Bracie? Na ten użytek weź sztylet mój. Leonard wyciąga sztylet z pasa. Mąż dobywa swojego sztyletu. Bracie, na ten użytek i mojego wystarczy. Głos ludzi. Niech żyje Leonard! Niech żyje morderca hiszpański! Leonard! Jutro staw się u namiotu obywatela wodza. Chór kapłanów. Pozdrawiamy Cię gościu imieniem Ducha Wolności. W ręku Twoim część naszego zbawienia. Kto walczy bez ustanku, morduje bez słabości. Kto dniem i nocą wierzy zwycięstwu, ten zwycięży wreszcie. Przechodzą. Chór filozofów. My ruty dźwignęli z dzieciństwa. My prawdę z łona ciemności wyrwali na jaśnią. Ty za nią walcz, morduj i gin. Przechodzą. Syn filozofa. Towarzyszu, bracie. Czaszką starego świętego pije zdrowie twoje. Do widzenia. Rzuca czaszkę. Dziewczyna tańcując. Zabij dla mnie księcia Jana. Druga. Dla mnie hrabiego Henryka. Dzieci. Prosimy cię ślicznie o głowę arystokraty. Inni. Szczęść się twojemu sztyletowi. Chór artystów. Na ruinach gotyckich świątynię zbuduję tu nową. Obrazów w niej ni posągów nie ma. Sklepienie w długie puginały. Filary w osiem głów ludzkich. A szczyt każdego filara jak włosy, z których się krew sączy. Ołtarz jeden biały. Znak jeden na nim. Czapka wolności. Hurraha! Inni. Dalej, dalej. Już brzask świta. Przechrzta. Rychło nas powieszą. Gdzież ubienica? Mąż. Cicho, Żydzie. Lecą za Leonardem. Nie patrzą już na nas. Ogarniam wzrokiem raz ostatni. Podchwytuję myślą ten chaos. Dobywający się z toni czasu. Złona ciemności. Na zgubę moją i wszystkich braci moich. Gnane szałem, porwane rozpaczą Myśli moje w całej sile swej kołują Boże Daj mi potęgę, której Nie odmawiałeś mi niegdyś A w jedno słowo zamknę świat ten nowy, ogromny On siebie sam nie pojmuje Lecz to słowo moje Będzie poezją przyszłości Głos w powietrzu Dramat układasz Dzięki za radę Zemsta za zehańbione Popioły ojców moich Przekleństwo nowym pokoleniom. Ich wir mnie otacza, ale nie porwie za sobą. Orle, Orle dotrzymaj obietnicy, a teraz nadł ze mną i do jaru świętego Ignacego. Przekszta, już dzień bliski, nie pójdę dalej. Drogę mi znajdź, puszczę cię potem. Wśród mgły i zwalisk, cierni i popiołów, gdzie mnie wleczesz. Daruj mi daruj, naprzód, naprzód i nadół ze mną. Ostatnie pieśni ludu konają za nami, ledwo gdzie jeszcze tli się pochodnia. Pośród tych wyziewów bladych, tych zroczonych drzew, czy widzisz cienie przeszłości? Czy słyszysz te żałobne głosy? Mgła wszystko zalewa. Coraz bardziej zlatujemy w dół. Chór duchów lasu. Płaczmy za Chrystusem, za Chrystusem wygnanym, umęczonym. Gdzie Bóg nasz, gdzie Kościół jego? Mąż, prędzej, prędzej do miecza, do boju. Ja go wam oddam. Na tysiącach krzyków rozkrzyżuje nieprzyjaciół Jego. Chór duchów. Strzegliśmy ołtarzy i pomników świętych. Odgłos dzwonków na skrzydłach nosiliśmy wiernym. W dźwiękach organów były głosy nasze, w połyskach szyb katedry, w cieniach jej filarów, w blaskach pucharu świętego. W błogosławieństwie ciała pańskiego było życie nasze. Teraz, gdzie się podziejemy? Mąż rozwidnia się coraz bardziej – ich postacie mdleją w promieniach zorzy. Przechrzta. Tędy droga twoja, tam jaru początek. Hej, Jezus i szabla moja. Mąż zrzucając czapkę i zawijając w niej pieniądze. Weź na pamiątkę rzecz i godło zarazem. Wszak zaręczyłeś mi słowem, jaśnie wielmożny Panie. Bezpieczeństwo tego, który dziś o północy... Stary szlachcic dwa razy nie powtarza słowa. Jezus i szabla moja. Głosy w krzakach. Maryja i szabla nasza. Niech Pan nasz żyje, wiara do mnie. Bądź zdrów obywatelu, wiara do mnie, Jezus i Maryja. Noc, krzaki, drzewa. Pan kracy do swoich ludzi. Położyć się twarzą do murawy, leżeć w milczeniu. Ogniami nie krzesać, nawet do fajki, a za pierwszym strzałem skoczyć mi na pomoc. Jeśli strzału nie będzie, nie ruszać się do dnia białego. Leonard. Obywatelu, raz cię jeszcze zaklinam. Ty przylep się do tej sosny i dumaj. Mnie jednego przynajmniej weź z sobą. To pan to, arystokrata to kłamca. Pan Kracy wskazuje mu ręką, by został. Stara szlachta słowa dotrzymuje czasem. Komnata podłużna. Obrazy dam i rycerzy porozwieszane po ścianach. W głębi filar starczą tarczą herbową. Mąż. Siedzi przy stoliku marmurowym, na którym lampa, para pistoletów, pałasz i zegar. Naprzeciwko drugi stolik. Srebrne konwi i puchary. Mąż. Niegdyś o tej samej porze wśród grożących niebezpieczeństw i podobnych myśli Brutusowi ukazał się geniusz Cezara. Ja dziś czekam na podobne widzenie. Za chwilę stanie przede mną człowiek bez imienia. Bez przodków, bez anioła stróża. Co wydobył się z nicości i zacznie może nową epokę. Jeśli go w tył nie odrzucę nazad, nie strącę do nicości, ojcowie moi, natchnijcie mnie tym, co was panami świata uczyniło. Wszystkie lwie serca wasze dajcie mi do piersi. Powaga skroni waszych niechaj się zleje na czoło moje. Wiara w Chrystusa i Kościół Jego, ślepa, nieubłagana wrząca, natchnienie dzieł waszych na ziemi, nadzieja chwały nieśmiertelnej w niebie. Niechaj zstąpi na mnie, a wrogów będę mordował i palił. Ja, syn stu pokoleń, ostatni dziedzic Waszych myśli i dzielności, Waszych cnót i błędów. Bije dwunasta. Teraz gotów jestem. Wstaje. Sługa zbrojny wchodząc. Jaśnie wielmożny panie. Człowiek, który miał się stawić, przybył i czeka. Niech wejdzie. Sługa wychodzi. Pan Kracy wchodząc. Witam hrabiego Henryka. To słowo hrabia. Dziwnie brzmi w gardle moim. Siada, zrzuca płaszcz i czapkę wolności i wlepia oczy w kolumnę, na której herb wisi. Dzięki ci, żeś zaufał domowi mojemu, starym zwyczajem, pije zdrowie twoje, bierze puchar, pije i podaje pan Kracemu, gościu, w ręce twoje. Jeśli się nie mylę, te godła czerwone i błękitne zowią się herbem w języku umarłych. Coraz mniej takich znaczków na powierzchni ziemi. Pan Kracy pije. Za pomocą Bożą wkrótce tysiące ich ujrzysz. Pan kracy, puchar od ust odejmując. Ha, to już mi stara szlachta zawsze pewna swego. Dumna, uporczywa, kwitnąca nadzieją, a bez grosza, bez oręża, bez żołnierzy. Odgrażająca się jak umarły w bajce powoźnikowi u furtki cmentarza, wierząca lub udająca, że wierzy w Boga. Bo w siebie trudno wierzyć, ale pokażcie mi pioruny na waszą obronę zesłane i półki aniołów spuszczone z niebios. Pie, Śmiej się z własnych słów. Ateizm to stara formuła. A spodziewałem się czegoś nowego po tobie. Śmiej się z własnych słów. Ja mam wiarę silniejszą, ogromniejszą od Twojej. Jęk przez rozpacz i boleść wydarty tysiącom tysiąców. Głód rzemieślników. Nędza Włościan. Hańba ich żon i córek, poniżenie ludzkości, ujarzmionej przesądem i wahaniem się, i bydlęcym przyzwyczajeniem oto wiara moja. A Bóg mój na dzisiaj to myśl moja, to potęga moja, która chleb i cześć im rozda na wieki. Pan Kracy pije i rzuca kubek. Ja położyłem siłę moją w Bogu, który ojcom moim panowanie nadał. A całe życie byłeś diabła igrzyskiem. Zresztą zostawiam tę rozprawę teologom, jeśli jaki pedant tego rzemiosła żyje dotąd w całej okolicy. Do rzeczy, do rzeczy! Czego więc żądasz ode mnie, zbawco narodów, obywatelu Boże? Przyszedłem tu, bo chciałem cię poznać, powtórę ocalić. Wdzięcznym za pierwsze, drugie zdaj na szablę moją. Szabla twoja, szkło, Bóg twój mara, potępionyś głosem tysiąców, opasanyś ramionami tysiąców. Kilka morgów ziemi wam zostało, co ledwo na wasze groby wystarczy. Dwudziestu dni bronić się nie możecie. Gdzie wasze działa, rynsztunki, żywność, a wreszcie. Gdzie męstwo? Gdybym był tobą, wiem, co bym uczynił. Słucham, patrz, jakem cierpliwy. Ja więc. Hrabia, Henryk, rzekłbym do pan Pankracego. Zgoda, rozpuszczam mój hufiec. Mój hufiec jedyny. Nie idę na odsiecz świętej trójcy, a za to zostaję przy moim imieniu i dobrach, których całość warujesz mi słowem. Wiele masz lat, hrabio? Trzydzieści sześć, obywatelu. Jeszcze piętnaście lat najwięcej, bo tacy ludzie niedługo żyją. Twój syn bliższy grobu niż młodości. Jeden wyjątek ogromowi nie szkodzi. Bądź więc sobie ostatnim hrabią na tych równinach. Panuj do śmierci w domu nad dziadów. Każ malować ich obrazy i rżnąć herby. A o tych nędzarzach nie myśl już więcej. Niechaj się wyrok ludu spełni nad nikczemnikami. Pan kracy nalewa sobie drugi puchar. Zdrowie twoje, ostatni hrabio. Obrażasz mnie każdym słowem. Zda się, próbujesz czy zdołasz w niewolnika obrócić na dzień triumfu swego. Przestań, bo ja ci się odwdzięczyć nie mogę. Opatrzność mojego słowa cię strzeże. Honor święty! Honor rycerski wystąpił na scenę. Zwiędły to łachman w sztandarze ludzkości. Ha, znam ciebie, przenikam ciebie. Pełnyś życia, a łączysz się z umierającymi. Bo chcesz się oszukać, bo chcesz wierzyć jeszcze w kasty, w kości prababek, w słowo ojczyzna i tam dalej, ale w głębi ducha sam wiesz, że braci twojej należy się kara, a pokaże niepamięć. Tobie zaś i twoim cóż inszego? Zwycięstwo i życie! Jedno tylko prawo uznaję i przed nim kark schylam. Tym prawem świat bierze w coraz wyższe kręgi. Ono jest zgubą waszą i woła teraz przez moje usta. Zgrzybiali, robaczywi pełni napoju i jadła. Ustąpcie młodym, zgłodniałym i silnym. Ale jak pragnę cię wyratować, ciebie jednego. Bodaj byś zginął marnie za tę litość twoją. Ja także znam świat twój i ciebie. Patrzałem wśród cieniów nocy na pląsym motłochu, po karkach którego wspinasz się do góry. Widziałem wszystkie stare zbrodnie świata ubrane w szaty świeże, nowym kołujące tańcem, ale ich koniec ten sam co przed tysiącami lat, rozpusta złoto i krew. A ciebie tam nie było. Nie raczyłeś zastąpić pomiędzy dzieci twoje, bo w głębi ducha, ty pogardzasz nimi. Kilka chwil jeszcze, a jeśli rozum cię nie odbierze, ty będziesz pogardzał sam sobą. Nie dręcz mnie więcej. Mąż siada pod herbem swoim. Świat mój jeszcze nie rozparł się w polu, zgoda. Nie wyrósł na olbrzyma łaknie dotąd chleba i wygód. Ale przyjdą czasy. Pan Kracy wstaje, idzie ku mężowi i opiera się na herbowym filarze. Ale przyjdą czasy, w których on zrozumie siebie i powie o sobie Jestem, a nie będzie drugiego głosu na świecie, co bym mógł także powiedzieć Jestem. Cóż dalej? Z pokolenia, które piastuje w sile woli mojej. Narodzi się plemię ostatnie, najwyższe, najdzielniejsze. Ziemia jeszcze takich nie widziała mężów. Oni są ludźmi wolnymi, panami jej od bieguna do bieguna. Ona cała, jednym miastem kwitnącym, jednym domem szczęśliwym, jednym warsztatem bogactw i przemysłu. Słowa twoje kłamią. Ale twarz twoja niewzruszona, blada, udać nie umie natchnienia. Nie przerywaj, bo są ludzie, którzy na klęczkach mnie o takie słowa prosili, a ja im tych słów skąpiłem. Tam spoczywa Bóg, któremu już śmierci nie będzie Bóg, pracą i męką, czasów odarty z zasłon, zdobyty na siebie przez własne dzieci, które niegdyś porozrzucał na ziemi, a one teraz przejrzały i dostały prawdy. Bóg ludzkości objawił się im, a nam przed wiekami. Ludzkość przezeń już zbawiona. Niechże się cieszy takim zbawieniem, nędza dwóch tysięcy lat, upływających od jego śmierci na Krzyżu. Widziałem ten Krzyż, bluźnierco, w starym, starym Rzymie. U stóp jego leżały gruzy potężniejszych sił niż twoje. Sto bogów, twemu podobnych, walało się w pyle, głowy skaleczonej podnieść nieśmiało ku niemu. A on, stał na wysokościach, święte ramiona wyciągał na wschód i na zachód. Czoło święte maczał w promieniach słońca, znać było, że jest Panem świata. Stara powiastka, pustka jak chrzęst twego herbu, pan kratce uderza otarczą. Ale ja dawniej czytałem twe myśli. Jeśli więc umiesz e, sięgać w nieskończoność, jeśli kochasz prawdę i szukałeś jej szczerze, jeśliś człowiekiem na wzór ludzkości, nie na podobieństwo mamczynych piosneczek, Słuchaj, nie odrzucaj tej chwili zbawienia, krwi, którą oba wylejem dzisiaj, jutro śladu nie będzie. Ostatni raz ci mówię, jeśliś tym, czym wydawałeś się niegdyś, wstań, porzuć dom i chodź za mną. Tyś młodszym bratem szatana. Mąż wstaje i przechadza się wzdłuż. Daremne marzenia. Kto ich dopełni? Adam skonał na pustyni. My nie wrócimy do raju. Pan kracę na stronie. Zagiąłem palec po pod serce jego, trafiłem do nerwu poezji. Mąż, postęp, szczęście rod ludzkiego i ja kiedyś wierzyłem, Ot, macie, weźcie głowę moją, byleby, stało się. Przed sto laty, przed dwoma wiekami, polubowna ugoda mogła jeszcze. Ale teraz. Wiem. Teraz trzeba mordować się nawzajem, bo teraz im tylko chodzi o zmianę plemienia. Biada z wyciężonym. Nie wahaj się. Powtórz raz tylko biada i zwyciężaj z nami. Czyś zbadał wszystkie manowce przeznaczenia? Czy pod kształtem widomym stanęło ono u wejścia namiotu twojego w nocy i olbrzymią dłonią błogosławiło tobie? Lub w dzień czyś słyszał jego głos o południu, kiedy wszyscy spali w skwarze, a tyś jeden rozmyślał, że mi tak pewno grozisz zwycięstwem. Człowiecze z gliny, jako ja, niewolniku Pierwszej lepszej kuli, pierwszego lepszego cięcia. Nie łudź się marną nadzieją, bo nie draśnie mnie ołów, nie tknie się żelazo. Dopóki jeden z was opiera się mojemu dziełu, a co później nastąpi, to już wam nic z tego. Zegar bije. Czas szydzi z nas obu. Jeśliś znudzony życiem, przynajmniej ocal syna swego. Dusza jego czysta, już ocalona w niebie, a na ziemi los ojca go czeka. Mąż spuszcza głowę między dłonie i staje. Odrzuciłeś więc? Chwila milczenia. Milczysz, dumasz, dobrze. Niechaj ten duma, co stoi nad grobem. Zdala od tajemnic, które za krańcami twoich myśli, odbywają się teraz w głębi ducha mojego. Świat cielska do ciebie należy. Tłucz go jadłem, oblewaj posoką i winem. Ale dalej nie zachodzi precz. Precz ode mnie. Sługo jednej myśli i kształtów jej. Pedancie rycerzu, poeto, hańba tobie, patrz na mnie, myśli i kształty są woskiem palców moich. Darmo, ty mnie nie zrozumiesz nigdy, darmo, ty mnie nie zrozumiesz nigdy, bo każdy z ojców twoich pogrzeban z motłochem pospołu, jako rzecz martwa, nie jako człowiek z siłą i duchem. Mąż wyciąga ręce ku obrazom. spojrzyj na te postacie. Myśl ojczyzny, domu, rodziny, myśl, nieprzyjaciółka twoja na ich czołach, wypisana z marszczkami. A co w nich było i przeszło? Dzisiaj we mnie żyje. Ale ty człowiecze, powiedz mi, gdzie jest ziemia twoja? Wieczorem namiot twój rozbijasz na gruzach cudzego domu, o wschodzie go zwijasz i koczujesz dalej. Dotąd nie znalazłeś ogniska swego i nie znajdziesz, dopóki stu ludzi zechce powtórzyć za mną. Chwała ojcom naszym. Tak. Chwała dziadom twoim na ziemi i niebie. W rzeczy samej jest na co patrzeć. Uf, starosta, baby strzelał po drzewach i Żydów piekł żywcem. Ten z pieczęcią w dłoni i podpisem Kanclerz? Sfałszował akta, spalił archiwa, przekupił sędziów, trucizną przyspieszył spadki. Stąd wsie twoje dochody potęga. Tamten, czarniawy, z ognistym okiem cudzołożył po domach przyjaciół. ów z runem złotym w kolczudze włoskiej Znać służył u cudzoziemców, a ta pani blada z ciemnymi puklami kaziła się z giermkiem twoim. Tamta czyta list kochanka i śmieje się, bo noc bliska. Tamta z pieskiem na robronie królów była nałożnicą. Stąd wasze genealogie bez przerwy, bez plamy. Lubię tego w zielonym kaftanie: pił i polował z bracią szlachtą, a chłopów wysyłał, by psami gonili jelenie. Głupstwo i niedola kraju całego. Oto rozum i moc wasza, ale dzień sądu bliski, i w tym dniu obiecuję wam, że nie zapomnę o żadnym z was, o żadnym z ojców waszych, o żadnej chwale waszej. Mylisz się, mieszczański synu. Ani ty, ani żaden z twoich by nie żył, gdyby ich nie wykarmiła łaska, nie obroniła potęgę ojców moich. Oni wam wśród głodu rozdawali zboże. Wśród zarazy stawiali szpitale, a kiedyście z zwierząt wyrośli na niemowlęta. Oni wam postawili świątynie i szkoły, podczas wojny tylko zostawiali doma, bo wiedzieli, żeść nie do pola bitwy. Słowa twoje kłamią się na ich chwale, jak dawniej strzały pochańców na ich świętych pancerzach. One ich popiołów nie wzruszą nawet, one zaginą, jak skowyczenia psa wściekłego, co bierze i pieni się, aż skona gdzie na drodze. A teraz czas już tobie wynieść z domu mego. Gościu, wolno puszczam ciebie. Do widzenia na okopach Świętej Trójcy. A kiedy wam kul zabraknie i prochu, to się zbliżym na odległość szabel naszych. Do widzenia. Dwa orły z nas, ale gniazdo twoje strzaskane piorunem. Pan Kracy bierze płaszcz i czapkę wolności. Przechodząc próg ten, rzucam nań przekleństwo. Należne starości i ciebie, i syna twego poświęcam zniszczeniu. — Hej, Jakubie! — Jakub wchodzi. — Odprowadzić tego człowieka aż do ostatnich czat moich na wzgórzu. — Jakub. — Tak mi, Panie Boże, dopomóż. Jakub wychodzi. CZĘŚĆ CZWARTA Od baszt Świętej Trójcy do wszystkich szczytów skał, po prawej, po lewej, z tyłu i na przodzie leży mgłaśnieżysta, blada, niewzruszona, milcząca, mara oceanu, który niegdyś miał brzegi swoje — gdzie te wierzchołki czarne, ostre, szarpane i głębokości swoje, gdzie dolina, której nie widać i słońce, które jeszcze się nie wydobyło. Na wyspie granitowej, nagiej, stoją wieże zamku, wbite w skałę pracą dawnych ludzi i zrosłe ze skałą, jak pierś ludzka z grzbietem u centaura. Ponad nimi sztandar się wznosi, najwyższy i sam jeden wśród szarych błękitów. Powoli śpiące obszary, budzić się, zaczną. W górze słychać szumy wiatrów. Z dołu promienie się cisną. I kras chmur pędzi po tym morzu z wyziewów. Wtedy inne głosy, głosy ludzkie, Przymieszają się do tej znikomej burzy I niesione na mglistych bałwanach Roztrącą się o stopy zamku. Widna przepaść wśród obszarów, co pękły nad nią. Czarno tam w jej głębi, od głów ludzkich czarno. Dolina cała zarzucona głowami ludzkimi, jak dno morza głazami. Słońce ze wzgórzów na skały wstępuje. W złocie unoszą się, w złocie roztapieją się chmury, a im bardziej nikną, tym lepiej słychać wrzaski, tym lepiej dojrzeć można tłumy płynące u dołu. Z gór podniosły się mgły i konają teraz po nicościach błękitu. Dolina świętej trójcy obsypana światłem migającej broni i lud ciągnie zewsząd do niej jak do równiny ostatniego sądu. Katedra w zamku świętej trójcy. Panowie, senatory, dygnitarze siedzą po obu stronach, każdy pod posągiem jakiego króla lub rycerza, za posągami tłumy szlachty, przed wielkim ołtarzem w głębi arcybiskup w krześle złoconym, z mieczem na kolanach, za ołtarzem chór kapłanów. Mąż stoi w progu przed chwilą, potem zaczyna iść powoli ku arcybiskupowi ze sztandarem w ręku, chór kapłanów. Ostatnie sługi twoje, w ostatnim kościele syna twego. Błagamy cię za czcią ojców naszych. Od nieprzyjaciół wyratuj nas, panie. Pierwszy hrabia. Ma, e, patrzy z jaką dumą spogląda na wszystkich. Drugi hrabia. Myśli, że świat podbił. Trzeci hrabia. A on się tylko nocą przedarł przez obóz chłopów. Sto trupów położył, a dwieście swoich stracił. Nie dajmy, by go wodzem obrali. Mąż klęka przed arcybiskupem. U stóp Twoich składam zdobycz moją. Arcybiskup. Przypasz, miecz ten, błogosławiony niegdyś ręką świętego Floriana. Głosy. Niech żyje, hrabia Henryk, niech, niech żyje. żyje. I przyjm ze znakiem Krzyża Świętego dowództwo w tym zamku, ostatnim państwie naszym. Wolą wszystkich mianujecie wodzem. Niech, niech żyje, żyje, niech żyje. żyje. Głos jeden. Nie pozwalam. Inne głosy. Precz, precz, precz za drzwi. Niech żyje, żyje Henryk. Henryk. Mąż. Jeśli kto ma co do zarzucenia mnie, niechaj wystąpi, wśród tłumu się nie kryje. Chwila milczenia. Ojcze, szable te biorę i niech mi Bóg zrządzi zgon prędki. zawczesny. Jeśli nią ocalić was nie zdołam. Chór kapłanów. Daj mu siłę, daj mu Ducha Świętego, Panie. Od nieprzyjaciół wyratuj nas, Panie. Teraz przysięgnijcie wszyscy, że chcecie bronić wiary i czci przodków naszych, że głód i pragnienie umorzy was do śmierci, ale nie do hańby, nie do poddania się, nie do ustąpienia choćby jednego z praw Boga waszego lub naszych. Głosy przysięgamy. Arcybiskup klęka i krzyż wznosi. Wszyscy klękają. Chór. Krzywo przysiędzca gniewem Twoim niech obarczą będzie, bo jaźliwy gniewem Twoim niech obarczą będzie. Zdrajca, gniewem twoim niech obarczon będzie. Głosy. Przysięgamy. Mąż dobywa miecza. Teraz obiecuję wam sławę. U Boga wyproście zwycięstwo. Otoczony tłumem wychodzi. Jeden z dziedzińców świętej trójcy. Mąż, hrabiowie, barony, książęta, księża, szlachta. Hrabia na stronę odprowadza męża. Jakże, wszystko stracone? Mąż. Nie wszystko. Chyba, że wam serca zabraknie przed czasem. Przed jakim czasem? Przed śmiercią. Baron odprowadza go w inszą stronę. Hrabio, podobno widziałeś się z tym okropnym człowiekiem. Będziesz on miał litości choć trochę nad nami, kiedy się dostaniem w ręce jego? Zaprawdę ci mówię, że o takiej litości żaden z ojców twoich nie słyszał. Zowie się Szubienica. Trzeba się bronić jak można. Co książę mówi? Książę. Parę słów na boku. Odchodzi z nim. To wszystko dobre jest dla gminu, ale między nami oczywistym jest, że się oprzeć nie zdołamy. Mąż. Cóż więc pozostaje? Obrano cię wodzem. A zatem do ciebie należy rozpocząć układy. Ciszej, ciszej. Dlaczego? bo mości książę, już na śmierć zasłużył. Mąż odwraca się do tłumu. Kto wspomni o poddaniu się... Ten śmiercią karanym będzie. Baron, hrabia, książę razem. Kto wspomni o poddaniu się, ten śmiercią karanym będzie. Wszyscy. Śmiercią! Śmiercią! Wiwat! Wychodzą. Krużganek na szczycie wieży. Mąż, Jakub. Mąż. Gdzie syn mój, Jakub? W wieży północnej usiadł na progu starego więzienia i śpiewa proroctwa najmocniej osadź basztę Eleonory. Sam nie ruszaj się stamtąd i co kilka minut patrzaj lunetą na obóz buntowników. Warto by tak mi, Panie Boże, dopomóż. Dla zachęty rozdać naszym poszklance wódki. Jeśli potrzeba, każ otworzyć nawet piwnicę naszych hrabiów i książąt. Jakub wychodzi. Mąż wchodzi kilkoma schodami wyżej, pod sam sztandar, na płaski taras. Całym wzrokiem oczu moich, całą nienawiścią serca obejmuje was wrogi. Teraz już nie marnym głosem, nie mdłym natchnieniem będę walczył z wami, ale żelazem i ludźmi, którzy mnie się poddali. Jakże tu dobrze być panem, być władcą, choćby złoża śmierci spoglądać na cudze wole, skupione naokoło siebie i na was, przeciwników moich zanurzonych w przepaści, krzyczących z jej głębi ku mnie, jak potępieni wołają ku niebu. Dni kilka jeszcze, a może mniej tych wszystkich nędzarzy, co zapomnieli o wielkich ojcach swoich nie będzie. Ale bądź co bądź, dni kilka jeszcze pozostało. Użyję ich rozkoszy, mej kwoli panować będę. Walczyć będę, żyć będę, to moja pieśń ostatnia. Nad skałami zachodzi słońce w długiej czarnej trumnie z wyziewów. Krew promienista zewsząd leje się na dolinę. Znaki wieszcze zgonu mojego, pozdrawiam was... Szczerszym, otwartszym sercem niż kiedykolwiek w przód witałem obietnice wesela, łudy, miłości. Bo nie podłą pracą, nie podstępem, nie przemysłem doszedłem końca życzeń moich, ale nagle znienacka tak, jaką marzył zawżdy. I teraz tu stoję na pograniczach snu wiecznego wodzem tych wszystkich, co mi wczoraj jeszcze równymi byli. Komnata w zamku oświecona pochodniami. Orcio siedzi na łożu. Mąż wchodzi i składa broń na stole. Mąż. Sto ludzi zostawić na szańcach. Reszta niech odpocznie po tak długiej bitwie. Głos za drzwiami. Tak mi, panie, dopomóż. Zapewne słyszałeś wystrzały odgłosy naszej wycieczki. Ale bądź dobrej myśli, dziecię moje. Nie przepadniemy jeszcze ni dzisiaj, ni jutro. Orcio. Słyszałem, ale to nie tknęło mi serca. Huk przeleciał i nie ma go więcej. Co innego w dreszcz mnie wprawia, ojcze? Lękałeś się o mnie. Nie, bo wiem, że twoja godzina nie nadeszła jeszcze. Sami jesteśmy. Ciężar spadł mi z duszy na dzisiaj, bo tam w dolinie leżą ciała pobitych wrogów. Opowiedz mi wszystkie myśli twoje. Będę ich słuchał, jak dawniej w domu naszym. Za mną, za mną, ojcze, tam straszny sąd co noc się powtarza. Orcio idzie ku drzwiom skrytym w murze i otwiera je. Gdzie idziesz? Kto ci pokazał to przejście? Tam lochy wiecznie ciemne, tam gniją dawnych ofiarkości, gdzie oko twoje, zwyczajne słońcu, nie dowidzi, tam duch mój stąpać umie. Ciemności. Idźcie do ciemności. Orcio zastępuje. Lochy podziemne. Kraty żelazne, kajdany, narzędzia do tortur połamane, leżące na ziemi. Mąż z pochodnią u stóp głazu, na którym Orcio stoi. Mąż. Zejdź, błagam cię, zejdź do mnie. Orcio, czy nie słyszysz ich głosów, czy nie widzisz ich kształtów? Milczenie grobów, a światło pochodni na kilka stóp tylko rozświeca przed nami. Coraz już bliżej, coraz już widniej. Idą spod ciasnych sklepień jeden po drugim i tam zasiadają w głębi. W szaleństwie twoim potępienie moje. Szalejesz dziecię i siły moje niszczysz, kiedy mi ich tyle potrzeba. Widzę duchem blady ich postacie, poważne, kupiące się na sąd straszny. Oskarżony już nadchodzi i jako mgła płynie chór głosów. Siłą nam daną, za męki nasze, my, niegdyś przykuci, smagani, dręczeni żelazem rwani, trucizną pojeni, przywaleni cegłami i żwirem, dręczmy i sądźmy. Sądźmy i potępiajmy, a kary szatan się podejmie. Mąż, co widzisz? Orcio, oskarżony, oskarżony. hot, załamał dłonie. Kto on jest? Ojcze, ojcze. Głos jeden. Na tobie się kończy ród przeklęty. W tobie ostatnim zebrał wszystkie siły swoje i wszystkie namiętności swoje i całą dumę swoją, by skonać. Chór głosów. Za to, żeś nic nie kochał, nic nie czcił prócz siebie, prócz siebie i myśli twoich potępion jesteś, potępion na wieki. Mąż, nic dojrzeć nie mogę, a słyszę spod ziemi nad ziemią, po bokach westchnienia i żale, wyroki i groźby, orcio. On teraz podniósł głowę jako ty ojcze, kiedy się gniewasz i odparł dumnym słowem jako ty, ojcze, kiedy pogardzasz, chór głosów. Daremno, daremno. Ratunku nie ma dla niego. Ni na ziemi, ni w niebie. Głos jeden. Dni kilka jeszcze chwały ziemskiej znikomej, której mnie i braci moich pozbawili nad dziady twoje, a potem zginiesz ty i bracia twoje. I pogrzeb wasz jest bez dzwonów żałoby, bez łkania przyjaciół i krewnych. Jako nasz był kiedyś na tej samej skale boleści. Mąż, znamie was podłe duchy, marne ogniki, latające wśród ogromów anielskich. Idzie kilka kroków naprzód. Orcio. Ojcze, nie zapuszczaj się w głąb. Na Chrystusa imię święte zaklinam się, ojcze. Mąż wraca. Powiedz, powiedz, kogo widzisz? To postać czy ja? To drugi ty jesteś. Cały blady, spętany teraz męczą ciebie. Słyszę jęki twoje. Orcio pada na kolana. Przebacz mi, ojcze. Matka pośród nocy przyszła i kazała. Mdleje. Mąż chwyta go w objęcia. Tego nie dostawało, ha! Dziecie własne przywiodło mnie do progu piekła. Mario, nieubłagany duchu, Boże! I ty, druga Mario, do której modliłem się tyle. Tam poczyna się nieskończoność mąki ciemności. Nazad, muszę jeszcze walczyć z ludźmi, potem wieczna walka. Mąż ucieka z synem. Chór głosów w oddali. Za to, żeś nic nie kocha nic nie czci, oprócz ciebie... Prócz siebie i myśli twych, potępion jesteś, potępion na wieki. Sala w Zamku Świętej Trójcy. Mąż, kobiety, dzieci, kilku starców i hrabiów klęczących u stóp jego. Ojciec chrzestny stoi w środku sali. Tłum w głębi. Zbroje zawieszone, gotyckie filary, ozdoby, okna. Mąż. Nie. Przez syna mego, przez żonę niebożkę moją nie. Jeszcze raz mówię nie. Głosy kobiece. Zlituj, Zlituj się. się, głód pali wnętrzności dzieci nasze i dzieci naszych. Dniem i, no... Dniem i nocą strach nas pożera, głosy mężczyzn. Jeszcze pora słuchaj. słuchaj posła, nie odsyłaj posła, ojciec Chrzestny. Całe życie moje obywatelskim było i nie zważam na twoje wyrzuty, Henryku. Jeśli cię podjął urzędu poselskiego, który w tej chwili sprawuje, to, że znam wiek mój i cenić umiem całą wartość jego. Pan Kradze jest reprezentantem obywatelem. Że tak rzekę, mąż, precz z oczu moich, stary, na stronie do Jakuba, przyprowadź tu oddział naszych. Jakub wychodzi, kobiety powstają i płaczą. Mężczyźni się oddalają o kilka kroków. Baron, zgubiłeś nas, hrawio, książę, sami ułożymy z tym zacnym obywatelem warunki poddania zamku. Ojciec Chrzestny, Wielki mąż, który mnie przysłał, obiecuje wam życie, bylebyście przyłączyli się do niego i uznali dążenie wieku. Kilka głosów. Uznajemy. uznajemy, uznajemy, mąż. Kiedyście mnie wezwali, przysiągłem zginąć na tych murach. Dotrzymam i wy wszyscy zginiecie wraz ze mną. Ha, chce się wam żyć jeszcze. Zapytajcie ojców waszych, po co gnębili i panowali. Do hrabiego. A ty czemu uciskałeś poddanych? Do drugiego. A ty czemu przepędziłeś wiek młody na kartkach i podróżach daleko od ojczyzny, do innego? Ty się podliłeś wyższym, gardziłeś niższym, do jednej z kobiet. Dlaczego, żeś dzieci nie wychowała sobie na obrońców, na rycerzy? Teraz być się zdały na coś, aleś kochała Żydów, adwokatów, proś ich o życie teraz. Staje i wyciąga ramiona. Czego się tak śpieszycie do hańby? Co was tak nęci, by upodlić wasze ostatnie chwile? Naprzód raczej ze mną. Naprzód, mości panowie, tam gdzie kule i bagnety, nie tam gdzie szubienica i kat milczący z powrozem w dłoni na szyję wasze. Kilka głosów. Dobrze mówi, na, bagnet na bagnety. Inne głosy. Kawałka chleba już nie ma. Kobiece głosy. Dzieci nasze, dzieci wasze. Wiele głosów. Poddać się trzeba, układy, układy. Ojciec chrzestny. Obiecuję wam całość, że tak rzekę, nietykalność osób i ciał waszych. Mąż przybliża się do ojca chrzestnego i chwyta go za piersi. Święta osobu posła, idź skryć siwą głowę pod namioty przechrztów i szewców, bym ją krwią twoją własną nie zmazał. Wchodzi oddział zbrojnych z Jakubem. Na celni wziąć to czoło zorane z marszczkami marnej nauki. Na cel tę czapkę wolności drżącą od tchnienia słów moich na tej głowie bez mózgu. Ojciec chrzestny się wymyka. Wszyscy razem. Związać, Związać go. go! Wydać pan kracemu! Chwila jeszcze, mości panowie. Chodzi od jednego żołnierza do drugiego. Z tobą, zda mi się. Wdzierałem się na góry za dzikim zwierzem, pamiętasz? Wyrwałem się z przepaści. Mąż do innych. Z wami rozbiłem się na skałach Dunaju. Krzysztofie byliście ze mną na Czarnym Morzu. Do innych. Wam odbudowałem chaty zgorzałe. Do innych. Wyście uciekli do mnie od złego pana, a teraz mówcie. Pójdziecie za mną? Czy zostawicie mnie samego ze śmiechem na ustach, żem w pośród tylu ludzi jednego człowieka nie znalazł? Wszyscy. Niech żyje, hrabia Henryk, niech żyje. Rozdać im, co zostało wędliny i wódki, a potem na mury. Wszyscy żołnierze. Wódki, mięsa, a potem na mury. Idź z nimi, a za godzinę bądź gotów do walki, Jakub. Tak mi, panie Boże, dopomóż! Głosy kobiece. Przeklinamy cię za niewiniątka nasze. Inne głosy. Za ojców naszych. Inne głosy. Za żony nasze. Mąż. A ja was. Za podłość waszą. Wychodzi. Okopy świętej trójcy. Trupy naokoło. Działa potrzaskane. Broń leżąca na ziemi. Tu i ówdzie biegną żołnierze. Mąż oparty o szaniec. Jakub przy nim. Mąż, szable chowając do pochwy. Nie ma rozkoszy, jak grać w niebezpieczeństwo i wygrywać zawżdy. A kiedy nadejdzie przegrać, to raz jeden tylko. Jakub. Ostatnimi naszymi nabojami skropieni odstąpili, ale tam w dole się gromadzą i niedługo wrócą do szturmu. Darmo. Nikt losu przeznaczonego nie uszedł. Od kiedy świat światem... Nie ma już więcej kartaczy. Ani kul, ani lotek, ani śrutu. Wszystko się przebiera nareszcie. A więc syna mi przyprowadźbym go raz jeszcze uściskał. Jakub odchodzi. Dym bitwy zamglił oczy moje. Zda mi się, jakby dolina wzdymała się i opadała nazad. Skały w stokątów łamią się i krzyżują. Dziwnym szykiem także ciągnął myśli moje, siada na murze. Człowiekiem być nie warto, aniołem nie warto. Pierwszy z archaniołów po kilku wiekach, tak jak my po kilku latach bytu. Uczuł nudę w sercu swoim i zapragnął potężniejszych sił. Trzeba być Bogiem lub nicością. Jakub przychodzi z orciem. Weź kilku naszych, obejdź sale zamkowe i pędź do murów wszystkich, co spotkasz. Jakub. Bankierów i hrabiów i książąt. Odchodzi mąż. Chodź, synu, połóż tu rękę swoją na dłoni mojej. Czołem ust moich się dotknij, Czołem matki twojej niegdyś było... Takiej samej bieli i miękkości. Orcio, słyszałem głos jej dzisiaj, nim zerwali się męże twoi dobroni. Słowa jej płynęły tak lekko jak wonie. I mówiła, dziś wieczorem zasiądziesz przy mnie. Czy wspomniała choćby imię moje? Mówiła, dziś wieczorem czekam na syna mego. Mąż na stronie. U końca drogi, czyż opadnie mnie siła? Nie daj tego, Boże! Za jedną chwilę odwagi masz mnie więźniem Twoim przez wieczność całą. Głośno, o synu, przebacz, żem Ci dał życie. Rozstajemy się. Czy wiesz na jak długo? Weź mnie i nie puszczaj, nie puszczaj. Ja Cię pociągnę za sobą, różne drogi nasze. Ty zapomnisz o mnie wśród chórów anielskich, ty kropli rosy nie rzucisz mi z góry. O Jerzy, Jerzy, o synu mój. Co za krzyki. Drże cały. Coraz groźniej, coraz bliżej Huk, dział i strzelb się rozlega Godzina ostatnia Przepowiedziana Ciągnie ku nam Mąż Śpieszaj, śpieszaj Jakubie Orszak, hrabiów i książąt Przechodzi przez dolny dziedziniec Jakub z żołnierzami idzie za nim Głos jeden Daliście odłamki broni, bić się każecie Głos drugi Henryku, ulituj się Trzeci nie gnaj nas słabych, zgłodniałych humorom. Inne głosy. Gdzie nas pędzą? Gdzie? Mąż do nich. Na śmierć. Do syna. Tym uściskiem chciałbym się z Tobą połączyć na wieki, ale trzami w inszą stronę. Orcio pada, trafiony kulą. Głos w górze. Do mnie, do mnie, Do mnie są do mnie, do mnie, do mnie, synni. Hej! Do mnie, ludzie moi! Mąż dobywa szabli i przykłada do ust leżącego. Klinga szklanna jak w przód. Oddech i życie uleciały razem. Hej, tu! Naprzód! Już się wdarli na długość szabli mojej. Nazad w przepaść! Syny wolności! Zamieszanie i bitwa. Insza strona okopów. Słychać odgłosy walki. Jakub rozciągnięty na murze. Mąż nadbiega, krwią oblany. Mąż: Cóż ci jest, mój wierny, mój stary Jakub. Niech ci! czart odpłaci w piekle upór twój i męki moje tak mi panie boże dopomóż umiera mąż rzucając płaszcz Niepotrzebnyś mi dłużej wyginęli moi a tamci klęcząc wyciągają ramiona ku zwycięzcom i bełkocą o miłosierdzie spoziera na oko nie nadchodzą jeszcze w te strony jeszcze czas odpocznijmy chwilę ha już się wdarli na wieżę północną ludzie nowi się wdarli na wieżę północną i Patrzą, czy gdzie nie odkryją hrabiego Henryka. Jestem tu, jestem, ale wy mnie sądzić nie będziecie. Ja się już wybrałem w drogę ja stąpam ku sądowi Boga. Staję na odłamku baszty wiszącym nad samą przepaścią. Widzę ja całą czarną obszarami ciemności płynącą do mnie. Wieczność moją bez brzegów, bez wysep, bez końca. A pośrodku jej Bóg jak słońce. To się wiecznie pali, wiecznie jaśnieje, a nic nie oświeca, krokiem dalej się posuwa. Biegną, zobaczyli mnie, Jezus Maria, w poezjo bądź mi przeklęta, jako ja sam będę na wieki. Ramiona, idźcie i przeżynajcie te wały, mąż skacze w przepaść. Dziedziniec zamkowy. Pan Kracy, Leonard, Bianchetti na czele tłumów... Przed nimi przechodzą hrabiowie, książęta z żonami i dziećmi w łańcuchach. Pan Kracy. Twoje imię? Hrabia. Krzysztof na Wolsagunie. Ostatni raz go wymówiłeś. A twoje? Książę. Bładysław pan Czarnolasu. Ostatni raz go wymówiłeś, a twoje? Baron. Aleksander z Godalberg. Wymazane spośród żyjących idź. Bianchetti do Leonarda. Dwa miesiące nas trzymali. A nędzny rząd armat i lada jakie parapety. Leonard. Czy dużo ich tam jeszcze? Pan Kracy. Oddaję ci wszystkich. Niech ich krew płynie dla przykładu świata. A kto z was mi powie, gdzie Henryk, temu daruję życie. Różne głosy. Zniknął przy samym końcu. Ojciec chrzestny. Staję teraz jako pośrednik między tobą a niewolnikami twymi. Tymi przezacnego rodu obywatelami, którzy. Wielki człowiecze, klucze zamku świętej trójcy złożyli w ręce twoje. Pan Kracy, pośredników nie znam tam, gdzie zwyciężyłem siłą własną. Sam dopilnujesz ich śmierci. Całe życie moje obywatelskim było, czego są dowody niemałe. A jeśli mi się połączył z wami, to nie na to bym własnych braci szlachtę. Wziąć starego doktrynera, precz w jedną drogę z nimi. Żołnierze otaczają ojca chrzestnego i niewolników. Gdzie Henryk? Czy kto z was nie widział go żywym lub umarłym? Wór pełny złota za Henryka. Choćby za trupa jego. Oddział zbrojnych schodzi z murów. A wy nie widzieliście Henryka? Naczelnik oddziału. Obywatelu wodzu. Udałem się za rozkazem generała Bianchetti ku stronie zachodniej szańców. Zaraz na początku wejścia naszego do fortecy i na trzecim zakręcie bastionu ujrzałem człowieka rannego i stojącego bez broni przy ciele drugiego. Kazałem podwoić kroku, by schwytać. Ale nim zdążyliśmy, ów człowiek zeszedł trochę niżej, stanął na głazie chwiejącym się i patrzał chwilę obłąkanym wzrokiem, potem wyciągnął ręce jak pływacz, który ma dać nurka i pchnął się z całej siły naprzód. Słyszeliśmy wszyscy odgłos ciała spadającego po urwiskach, a oto szabla znaleziona kilka kroków dalej. Pan Kracy biorąc szablę. ślady krwi na rękojeści. Poniżej herbiego domu to pałasz hrabiego Henryka. On jeden spośród was dotrzymał słowa. Za to chwała jemu, giliotyna wam. Generale Bianchetti, zatrudnij się z burzeniem warowni i dopełnieniem wyroku. Leonardzie! Wstępuje na basztę z Leonardem. Leonard. Po tylu nocach bezsennych, powinienbyś odpocząć, Mistrzu. Znać strudzenie na rysach Twoich. Nie czas mi jeszcze zasnąć, dziecię. Bo dopiero połowa pracy dojdzie końca swojego z ich ostatnim westchnieniem. Patrz na te obszary, na te ogromy, które stoją w poprzek między mną a myślą moją. Trzeba zaludnić te puszcze. Przedrążyć te skały, połączyć te jeziora, wydzielić grunt każdemu, by we dwójnasób tyle życia się urodziło na tych równinach, ile śmierci teraz na nich leży. Inaczej dzieło zniszczenia odkupionym nie jest. Bóg wolności sił nam podda. Co mówisz o Bogu? Ślisko tu od krwi ludzkiej. Czyjaż to krew? Za nami dziedzińce zamkowe. Sami jesteśmy, a z nami się. Jakoby tu był ktoś trzeci. Chyba to ciało przebite ciało jego powiernika, ciało martwe. Ale tu duch czyjś panuje. A ta czapka, ten sam herb na niej. Dalej, patrz, kamień wystający nad przepaścią, na tym miejscu serce jego pękło. Bledniesz, mistrzu. Czy widzisz tam wysoko, wysoko? Nad ostrym szczytem widzę chmurę pochyłą, na której dogasają promienie słońca. Znak straszny pali się na niej. Chyba cię myli wzrok. Milion ludu słuchało mnie przed chwilą. Gdzie jest lud mój? Słyszysz ich okrzyki, wołają ciebie, czekają na ciebie. Plotły kobiety i dzieci, że się tak zjawić ma, lecz dopiero w ostatni dzień. Kto, jak słup śnieżnej jasności, stoi ponad przepaściami. Oburącz wsparty na krzyżu, jak na szabli mściciel, ze splecionych piorunów korona cierniowa. Co się z tobą dzieje? Co tobie jest? Od błyskawicy tego mroku chyba mrzek to żyw. Coraz to bardziej rumieniec zbiega ci z twarzy. Chodźmy stąd, chodźmy. Czy słyszysz mnie? Połóż mi dłonie na oczach. Zadław mi pięściami źrenice. Oddziel mnie od tego spojrzenia, co mnie rozkłada w proch. Czy dobrze tak? Nędzne ręce twoje, jak u ducha, bez kości mięsa, przejrzyste jak woda, przejrzyste jak szkło, przejrzyste jak powietrze, widzę wciąż! Oprzyj się na mnie! Daj mi choć odrobinę ciemności. O, mistrzu mój, ciemności, ciemności. Leonard. Hej, obywatele, hej. Bracia, demokraty, na pomoc. Hej, ratunku, pomocy, ratunku. Pan Kracy. Galilee. Liczisti. Stacza się w objęcia Leonarda ikona. Koniec. Aşkçı oknurlar mı? Aşkçı